ตนัตยัสสะจีปฐมขญมปการณาสมเลิกกำบองอัญจลีนมัสการจมปกุณประตนะไตรเมียนพุทธรัตนะมวยธรรมรัตนะมวยหนึ่งสังฆรัตนะมวยโดยสิกรีกรุบหนึ่งสิกรีกรุบแกรงสมเพื่อสิกรีกรุบรอบอ่านกุญจะวจระ ปัญญาสันสุจีหนึ่งกุมจะจันตจุโตตั้งปีพระองค์นุขนมโอกาสนี้โดยสิกรีกรุบหนึ่งสิกรีรอบอ่านสมจำเริญโปยัดโยมพุทธบริษัทอย่างอ้อในบ้านเจียมาจูรวมกนองกรรมวิธีบนเตียงเฮนานุปเตียนเดลโยมอุบาสกสมศาสตร์ หนึ่งอุบาสิกาสุนวีพร้อมเตียงโกนเจ้าเตียงอ้อบานปรบเพื่อบนเตียงเฮนานุปเตียนกำรบควบมวยชนำจูนแนวบันไดอุบาสิกากรุยเลียงใจหนึ่งให้หนึ่งกำรบควบมาภัยใบชนำจูนโลกปุ๊กโยมอุบาสกตั้งจินซัว ให้ขนมทั้งไงนี่เด้คือเจียทั้งไงเดลโกนเจ้าแตงอ้อปรุเทเวจูนเนียเมียนกุลให้เอาไว้ได้สำคัญคือพิเศษขนมทั้งไงนี่คือยังเมียนกาเซฟไรเนียหนุ่มนะว่าจุโปกาดิมอนมอกดาลุกรูวาวัจระมิติ วัจระปัญญาสันสุจีนิมนต์หมดดอลไอเจ้าพิเศษคือโยบาสิกาแต่เจียภาริเจียนั่นคือแหละเรื่องหนึ่งละโหดน่ะแหละจึงก็อย่าตั้งตรงต้องออกเนี่ยได้โยมตั้งประซองตั้งไอ้นั่นพอสมัยแต่ตือ โยกำราลเมานั่งก็ตโยมุนมวยเมาสินน่ะให้ดอโยมศาสตร์ตโยกระจายระบบไปบอดหมอโยสัตตปีปีชุดเมาน่ะเรียบจำคือก็เพื่อบานเซอร์ไพรส์บานสมรัยเดตานโยมมาเมากองคุยสกอมจึงเดตนะน่ะให้เจ้าพิเศษคือบางยังเยี่ยพิสาอังเลตไอดอเป็นโยมบาศกสมศาสตร์ ให้ประมาณทั้งไงหมอนั่นคือโยมสนวีก็ปรวยเรื่องเพลียงในพองอดักทั้งไงในเพลียงละโหดนะโยมน่ะเรามอดาทั้งไงนั่งเปลี่ยนเงียบมิงเต้าเป็นเซลมิงเงียบก็ได้ดักใจหมอกดาวกันติดเตอร์รวยครวนทั้งไงนี่พอให้มอดาเปลี่ยนเงียบก็ยังได้โยมตั้งปีพระองค์เคยเงียบโยมคลาต้องกอดก่อมาจวบบอลให้ก่อตลอดเตวินจึงเตอร์ ให้ก็อัดเห็นใหญ่ปราบเตียนส่งไปเนียดโยมมอคลานั่งอัดดึงเดี๋ยวนะให้ส่งไปแต่กำราแล้วก็กราแต่ปีได้นั่งส่งไปตะกอดก็อัดดึงเดี๋ยวส่งไปตะเพชรจะติ้งนั่งก็ปีแก้วได้โยมนะหลักมาแก้วเตียนพอให้เจ้าพิเศษคือโยมบาศกสมศาสตร์บาศกาสุนวี เจเนียเมียนสตีอาจารย์ทลากนองพระพุทธศาสนาคือบานสมบัยแต่วัดสมัยรัตนสามกีนั่งกอดกับบานน่ะประเกณฑ์จังหันประซองเจริญระโหดเปิลปรึกน่ะเปิลปรึกคือทั้งไงเศร้าทั้งไงแสกนั่งคือกอดประวารณาประซองน่ะประเกณฑ์จังหันเปิลปรึกเจริญรอทั้งไงเศร้าต่อไปเมียนกา มอมียนยึกยางนากอดดอยไอ้กรมครัวซากอดคือยังมือเต้คือนกเมงเมงเตแสสับเจียงหาสับไอ้ปันนึงแองพอก็ปันเตสเทียจะรัฐลากระนองพระพุทธศาสนาคือเจ้าพิเศษคือเจ้าจัดสดับทัวน่ะยมซาเปรย์ได้กอดจอจังหันเต้าเกณฑ์ประซองรอดปรึกน่ะบานเจ้าเจ้คือมวยกระท่อมมาซาไก่ชาทัวเจริญเราโหด ให้เจ้าพิเศษคือจะรัฐลาจมปกประซองแต่มาดองพอบางยังในเยี่ยมปีพระพุทธศาสนาเยิ้ง
cứ bộ con nạp miền sạch thiên nó bắn đất có bầy đừng nâng đòi hẹt bầy bà cà thì muối cứ quạt chồng khơi bộ con nạp miền sờ mình thả sờ pram sờ bầm bầy sờ đọc sờ bò pra bì khổ xong quạt miền sạch thiên là tăng bì nhóm cả nà thầm à phiếp mô tăng bì bà ông nâng chuộp nhóm sạt miền sạch thiên đổi chiều bà sạch à siếc lạc ai chìa đớm nâng cứ không đặt nón cái này chùa vọt chưa phải chăm là hốt là một đợt bên đi hay chưa bị xét cứ đập thua là bỏ ông cha cứ chưa riêng là hốt từ hay tí pí chưa quật chưa chặt đập thua là chứng cứ tiếng miền sạt thia trong khơi bộ con nạc miền sơn hơi tí pí cứ trong đập thua thì mà đòn là hay vô bàn chân thọc bay miền ca một miền nhất thua ca khẳng cao mùa tết pram tháng ngày cả đói hay nâu lụa xanh đê khla tiệt thua chẳng hăn bà kênh bà xong tiết có bánh tế chia rau ca sạch đập thua chia bà chăm xong bay tệ đâm nằm nằm ấy nâng mò xua bà xong là hốt khla bà thân nằm bà ấy nâng nâng bạc bò đòl sạch là ớt sạch ấy nâng hay thường bây chạc bà dương nâng khmênh khom thua ca trên trong chi vịt đầm đây trên trong cua xa té tóc bây giờ nào có đói cứ còn miền sạt thia chả thà bạn sẽ đập thò bạn giòn ở trong này thì bây nó cứ chiều bộ qua châu chặt thuê tiền mình thà thuê tiền trong bộ phật song rồi mồi có bận tiền xem nơi sọc mè thuê là hốt hay chiều bị xe nó khi giờ cắt tình nhu cắt tàu về ti trong bộ bụng mà đài tăng pi mà đài sập mùi khuộc nó có ban thua bon hơi thua bon mà đong na có đôi chân niệm môn cha kru niệm môn một tê sna là hốt đào miên từ nhôm sợi cả tham miên biệt sầm đầy ai tọt tèn sầm đầy cái này khla hành chừng tiệt nhá nhôm pi khla tô đích tha là vô là dương về riệp ắt toàn anh chứng chân niệm môn cha kru đào mà đong này cứ pi nhôm sợi niệm môn vĩnh ắt prap phải đừng mà đong mình bình chất rồi bà lục vấn đề có vấn đề cứ tăng thêm sau mình có từ chạy lục bò hàng cầu ấy tộc ấy nó có ắt đơn mình tên nó là hốt đòn mọt đọc về nó có ắt đơn tộc đặc lô có ắt đơn đấy nhầm xong bây bằng cửu này mọt mọt nó có ắt bàn từ tuần nó nơi lục bò sẽ hàng cầu ắt đơn thay đi mọt mọt nà ấy cột thà chứng chăm mà phê tiết tức là chăm hộp bài hơi bàn riệp chồng cả mấy thi chứng tới nhôm nhôm khá cả thà chứng dừng riệp chồng cả mấy thi toàn phư phư hơi tư có vấn đề vì ông nó mình xâm khăn nó xâm khăn mà ông chạc rù tờ chăm ôi thân bọn mốt nó bà có mấy thi tên mà đòn và chứng tế cứ đồng thằng anh đi đẹp mà bà rụp tề kháng đồng bà nâng hay chưa biết xe cứ môn chắc rù đồng bây xung đèn ở bàn chờ ơn tới đồng bây bằng bình nơi giật thịa chờ đạt là rồi bọc chắc tiền và thiện bồn phóng hay chứ môi đang nhật nhôm bụi tập bò sạch thẳng o để về miền giật thịa chờ đạt là trong giật đạp chắc rù mình chẳng xung chắc rù đi môn đôi tạm xong cua tạm phê về lìa xông ạ nông mô tân ni môn bóng rù chăn tiện châu tàu sẵn cái này thì và thầm khi nhầm bất cả nà sông thoai bằng cung con bè rõ tà nạ tổng bày đòi sẽ cái đây cổ rộp chế thật là sông thoai bằng cung bè thề rẹ tăng bì bà ăn để bì khẩu bà nhà vi xa lo bà chà thị kè vọt rẹ xa mây rõ tà nạ xa mở ký hay nàng bè bì khẩu vẹn chỉ đạo bánh nhau sàn sử chi cựu cha đại ca vọt mà này là tân à ràm kết bố sát mình ta lấy của cựu cha đại ca vọt sạ bà nạc cô tâm à ràm này thì cái đồng bà lập bần chẳng cha đại ca bí nè hay xong chim ran po nhân nhóm tầng ốc này vì sẽ chim ran po chắc bọn bà xạ xóm xa
nâng ba sĩ ca xuân nâu vì rộng đang cồn cồn hay nâng nhóm dì đại mình cho anh mô bì tích cà rộng xuyên đi và sọc số bài thằng ngọt này đấy nhóm mẹ là nhóm xa thế hôm sau số bài quả chọn nhóm tích anh tích nó phải không? Cái này chẳng nơi khăn ông thằng ngày đi thằng ngày bằng buôn cát khai mì kê xê chân nằm khá chạy tòa xã bó tà xã cà rai bì bòn bàm rối hậu sập bàm mối trang nằm thằng ngày sọ tì tì bì khai thân ú chân nằm bì bòn mà phải bì bàn tò bàn tập tư nhằm cà nà sau một cái bị thay ra từng bị bỏng bài bàn xung đầy bật hồ kháng đa bản tích nè, khi nông cảm thì bọn tẹt khi nào nó bật tín khu cùng rộp mà phải bày cho nằm bỏ nhôm bà sọ và trời chìa bốc bà sọ xóm sạt và hãy nâng khu cùng rộp mùi cho nằm bỏ mặt đài bà thị ca cười liền chài và hay là nhiệt tình ca khả năng sẵn xa ra vô tầng ọ chẳng tới nhau nó nè ngày vô dương bên tao có ạp chiên đi nè bố có chân chiên hỏi hay khẳng đám có bàn sạch đạp ca rượu rộp rộp bò rê bị khổ bánh nhà vì xa lâu tiệt tôn tới chung bồi năng ca sụp rai bất sự vàng mây bỏ nhôm ba sĩ ca xuân đầu vi và ai men tên tới cứ thà mình nè nắng tăng trung đã nhóm trong duyên tích mình trong tích trong sập bầm nhôm còn nốt phải lôi nhôm còn nốt tụt bầm còn nốt liề đó tàu khang nhôm xa này nọ trong tới che thật sập siêu hay bật mật nè sập siêu hay bật mật thế mà giang đấy bảo thầm ái và thợ lợp thì khởi cái supply nông khệ nằm ấy đó nè đà là về mà vô lộ một supply chẳng được play đấy bỏ play đấy nè hay nhom ba sọ xong xa nắng mấy tam được tụ món nó bớt xanh giờ lột ọp bán với lột ọp cấp từ món nó bớt nè ngay bỏ ấy cái chăng nó chăng du hai bảy giờ mới được chăng đâu bỏ chăng du đại hai chăng này mòn chúng cha nên mòn màu bàn được khen chẳng han nơi nồng tê bàn sủng đai thô nơi nồng tê hay chẳng tư à lỡ bàn đôi chật nó nhiều nó bàn đôi chật bỏ hay nè bật thô sập tràn nhận nhom có sập tràn tam YouTube có tràn tam page tam ấy năng tam Facebook tam ấy có tràn có song xung đánh có tràn các vấn đề này sai rồi bỏ mà nốt cứ miền xây xây khí bỏ miền xây xây khí hay mà nốt dân khởi anh ta bạch cho bọn ấy tam đàn sẽ đáp là thù rồi bỏ ông cụ bị chập bệnh nhau sang sự chi nó khởi từ trần trần nhom na tham mà nó tam đàn, bao màn ngày đấy ngày từ bồ sát chân bồ sa nó miền tăng bị tọa lạc ca tăng bị mê thiêu vi tăng bị đây nó bảo quân đạp thua chết bắt đây là nó và cho bảo quân bảo đạp tốt bắt đây có lư đài nó đào về sập yu tới một con bên chạm nó có đây chạm nên người ta một con sập thua bên đây chạy bên đây vậy đâu nè hay miền ta na nó côn nằm một sập thua của ban sập đây chẳng tới vì muốn ở đây sập sao miền tràn tiệt bồ nên khởi thà mày sập thua tràn ở lời bồ nè mày và tam dần khởi
cao bình chân tia sản nạ tất ta Facebook tam ấy nắng miền crom miền miền chỉ chân mình than nơi Campuchia mình than nơi Korea mình than nơi Thái ẩm rách Australia khởi anh châu sản đạp thô chân mơ ta phải chỉ rộp lâu tao nịp biên chân nói ta mơ bỏ nè bỏ mà nẹ nâng cà tục chân mà nó hỏi ta cà tục chân rô thô chân mẹ nói nhận nhau này bà ắt cả tục tế xuân chụp vui nè thì cái đây sọc năng tới ắt khoa lò ắt khoa lò tế chẳng đâu bê để cả tục bàn rốt rô thô còn tế này khá rốt tơ rô ắt trừ này khá cả tục mẹn tên rốt rô thô đấy còn tế rô lộ chạy tất chạy chẳng tư nâng rô chẳng rô một trừ tế bà thà rô ắt trừ nâng cứ trừ chô mô sạch đạp cả sống đang bình dân và thua nông chỉ biết bị chăm thằng ngày nắng chỉ biết trời chua bay nhà hà quay khát trời dột nơi sự tệ bay nhà nó một đọt sài hay sự tệ bay nhà nó bàn một bình đa cứ bàn một bị sập bỏ bàn một bị sập bàn một bị an bàn một bị sắc xa chẳng tử nè chẳng khơi ca sập và thua và phút bỏ sát ở lại khơi mình có chân vay kmay có chân vay kada có chân vay chắc có chân đai vay chắc có chân đai vay yom nát ma có chuôi trade o đai ban kmay kmay sắp thô chân chân tay chuôi trade o pro ka sắp nắng ku som khan bò yong chia kro hoa mày nơi kik kang yi chim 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 mình nghe miền tây về lia mau an sập phơ màu sắc xa đòi to lên nó vọt cứ mình nghe miền tây nhận nhau để cho nên miền để chiết pê chiết ok cả về khát phơ ca của bậc đáp nó đòi nhom bà sẵn xoài nào đâu xoài đâu phong mảnh mảnh nắng thà ai đòi gật đấy tàu phơ ca nắng bậc đáp nè tam dục thụ tam ấy nắng một tia ở hiện đáp để đăng lại lộ quân lử đấy sđap đai ơ bây giờ ta bđai sđap thua chế propon nơ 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 bây giờ bđai sđap thua chế propon chai khnia sđap tơ nhật nhom nẹt đai rơ nơ miên suphe mangkol cứ tol tẹ nẹt yol thô đôi propon prang tâm đai tha bơ sotrai đai chia bđai propon rơ nơ miên nơ suphe mangkol tol tẹ miên thô 4 tìm mối sạch chạy cứ càng này dễ bị tiền trọng tìm bí tiệm mẹ chạy tuôn miên khuôn khuôn anh chụp đấy cả bí môn toàn miên bộ phuôn chẳng nâu mà anh trai thua ấy ấy bè đầm miên bộ phuôn nóng trai thua ấy tự tôi khó trai ấy khá nó nhầm sát càng nâu cũng lọc vào ô tàu ná có bàn đấy chẳng là tàu dọc chẳng tàu ngày ná có bàn đấy lưu tàu mít phía rừng mô nó ở chăm tích tư đó là phê mê bộ bốn ọt chân thì chẳng tàu nà ấy tàu là xông mê về sân ok ôi tớ bọn tử ok ôi tớ ọt chẳng tiệm mẹ nóng trao tuôn miên khuôn riêng khuôn phê rì dế trao tuôn miên khuôn này khuôn anh kà nơi mà để anh nóng rô nô rô biếp ná phê miên xoa mây rô nô rô biếp ná nóng cứ trao miên kà tuôn miên khuôn này khuôn ai tì bấy miến khăn khăn ấy miến khăn ấy nhóm nào vậy mà miến khăn tay bọn miến khăn tay để chan bẹ rồi là ngay nữa để chăng to là miến khăn tay nè ca này dây sẽ đầy rồi nào rồi thằng ấy cứ tay từ miền này to chặt ai bên này to chặt công tục ta tục nắng thề ngày nào mới bằng khăn này bảo ai chăng khăn tay hay nắng liệt liệt phong bỏ nè nhom cởi nè khăn tay còn mọi khăn tay là mục đây cởi nó lịch chì mà bỏ ăn bàn này nè nè ngay nắng ăn muộn nè chết trầm âm pi pi sầm đây tôi bên tôi màu nắng chết đau chẳng tới ai tì buồn chết chết ai tì buồn chết bỏ đi chả chết phơ tiền chỉ mùi kia đôi kia chân à ấy chết thua tiếng mà anh ta là thua mùi bật sang thế thua cho mùi bốc mặt đai thua cho mùi nhiệt thua cho mùi mà nó tu tơ ấy chân nè đang ta là miền thua buồn đồ anh từ rồi nào bàn sọc
Chúng bây giờ ở trẻ thôn đang phương mạch nó rô nâu bàn sọc tử. Đời nè khá thả ơ riêng thô bị khmê rô xì ọt mây đi. Nâng nè nà thả. Thả luôn ảnh nè. Nè thả luôn ảnh ta. Tạm biết nè trẻ thôn đang ấy rô xì chăm mây nâng. Giang hỏi nó có trẻ xe lập bàm ta. Bởi có mù rô bò sơ chỉ rất rô nâu bàn sọc à. Nhưng mà sẽ đầy sọc bao cổ hóa mẹ của mạng giáng. Sẽ đầy sọc bao cổ hóa nó ná. Bọn đang cho mùi ở nà thập bên đây cả sẽ thay nó. Miễn buôn giáng. Mẹ nế. Tì mùi sọc bro miễn trọm. Tì bí sọc bro pra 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 trọm. Thôi mấy ở trầm trời. Pra ở trầm trời tiên mẹn pra khó thế ná. Pra trầm trời khăn ông cài. Chúng này là con cổ xa ấy. Chúng biết đa bệnh đa chứ đa chẳng tự. Tì bây sọc bọn mình chùm biết. Mình chùm biết bọn nó là tình yêu kia. Rồi còn mình chùm biết bọn nó là tình yêu chẳng tự. Ây tì buôn đúng không? Cứ sọc bọn bác sĩ chạy tốt nè. À đã quay chết sọc nè. Sọc bọn ca nghe bác sĩ chạy tốt nè. Bọn trong tầm đây thì sẽ đây sọc tì buôn. Cứ bọn sơ cây lên chẳng sẽ đây sọc bay khẳng đầm. Chân ca nghe để bác sĩ chạy tôi dân chỉ chêm chỉ vết. Rồi có mua đồ bò đây sơ chạy đất nóng. Bởi dân ở chạy thố dân ai có mua đồ bò sơ chạy đất cờ đấy. Tôi là dân chạy thố đấy. Ai chạy thố mà anh ta lại chăm thố sốt đôi dân sốt. Mô ta sạp với cái vẹt tôi nà. Ít tế vì sao dân mà anh ta lại sốt rô rùi chân tì. Xong khá nổi dô thả ta sơ chạy đất thố nóng. Mình nói dân mình. Ca thơ là ồ đòi ca đòi vị trà đòi chật. Chân tử. Nên ta là dân chạy đáy mà dân nâu nâu chạy ai nấu ta là sạp đáy bỏ. Ta là an lập hư, ta là tài riêng ấy chẳng đáy. Nên trong bình chạy tha, ca sắc xa bà thô, sạp bà thô bị khám ấy. Mà anh thua ai ơn tờ rai, mình mên thua ai vì nè tư khăn ông chỉ biết tờ nà quốc tê. Dân mơ mình quân xa dục bay bà ca mớ. Hỏi nó có bỏ ông trong đây vì ca sống cổ ở đây bởi phụ đây. Bởi dương ở trẻ thua sống cổ hoàng nó mấy sống cổ nghe cơn. Mà nó nhóm sản. Nâng ấy, ai đi. Sống khăn mên tê nó mà em riêng bàn là cha tê thô nó. Mên có riêng bàn. Sa sá la có riêng bàn. Chỉ luôn tới cứ cổ vây tầng ọ. Ai riêng bàn tầng ọ. Mên bởi quân nà để thăm mình ai riêng bàn tê. Mình ai bà đi bạc bàn thế, cứ ai bà đi bạc bàn đôi khi nha thằng ọ. Thô phụ bút cứ cổ vầy, cổ vần nạ thằng ọ. Nâng chẳng ạ. Lời cho màu rương cầm thị bọn này vânh màu tam bệt tư miên xùm nô xua cho đá là ồn á bó. Mà miên xùm nô xua ấy cứ ai xua bàn á, mê cổ nó khăn nọc mùi bó. Nè, nhóm nà thamá cổ đàn bạc lâu khăn đàm thế. Tại xong khánh cứ chong bàn ôi nhận nhôm xạ xua. Mình chạp tiền nắng có miền chùm ngọt cho đàn đá. Nhưng bà sợ xóm sạt nắng. Miền chùm ngọt. Tại anh ta xu rươi rươi chẳng đây. Chẳng bà nè. Nước hơi ta. Nhưng mà bà sợ xóm sạt. Bà sẽ ca xuân ở vì chẳng. Nước hơi ta. Bà sốt đầy. Bà sợ mẹ xem bốt bóng xóm đầy. Cái nông bị ăn cổ trả nạc cài bánh cho cả nị bạc nắng. Bởi đọc hiện xe sắp buồn đồng bộ bẹt sắp bẻm bọt tà sốt nắng. Bọt tà sốt. Để bọn ông trông đành bị miệt đa bạch đá. Chàng nạc hơi nào hẹt bạm bọc cá. Tớ bọt thân nạc côn rồi cơ nông trọc côn nắng. Nắng triêm tùm đồ hơi đó nắng dây tí tiết bọ. Ôi số xua mòn bọ. Miệt đa bạch đa bạch thân thân nạ bạm giang rưu cơ bạch thân hẹt bạm giang. Tớ chọn bán cô nữa cơ trong trọng cổ nâng. Miệt xây khá nhận nhóm chìa miệt đa chìa bạch đa. Miệt đăng đấy bọ. Tì mùi miệt đa bạch đa bạch thân chọn ai cô nọng. Bề đại khuôn anh chân chêm cô hơi khuôn chạc cho rìa tấu chọn ai cô mơ thê ra xa vinh. Nâng tì mùi. Nhưng dưới chân tớ nhận nhau nó sợ ní, mà sao bên chạch tế lại nâng. Tại nên dưới thả ơ, mình đang đánh chân tế và thả con kìa mơ tớ cái lấy tế mà nó chạy nó tớ.
Cái này bởi dân gì từ bởi tế Campuchia dân đây là dân lợi thôn ông tên giấy cư vật trời tên nấu trọng này rất kê chẳng chèm chẳng tứ miệng cử lên cơ mơ thay ra sao mà chàng chẳng tứ nhận nhóm khác gần tên để cực thang chà tớ mà chà mấy con mơ ấy tế mà chà mấy con kê chẳng chèm ấy tế chàng tên nấu cử lên mà chàng năng tứ năng chỉ được bỏ nhận nhóm tên thô bộ bút bỏ ông đánh cư mình khó tì mà thô bỏ ông đánh cư mình khó tì tức chất bỏ miệng đa bạch đá để chân chèm côn trong bàn côn cả nấu khăn ông trực cầu nắng tìm mối cứ bê để khôn anh chân chèm côn chà chà riêng này khôn anh chà chà riêng tớ trong ngày côn kia chân chèm thay ra sao vinh à tì pi trong ngày côn chui thua kì ca nghi bê để khôn anh chà tớ thua kì ca nghi ấy mình cả đam bài cầm bàn hôm nè bỏ cổ của ao cầm cả chân tớ trong ngày côn mơ thay ra sao chui thua kì ca nghi nó bây giờ anh chạy cho riêng bình chẳng tử. Tì bây cho người cô nó thay ra sao vong trọc cô. Nè, ôi cô thay ra sao vong trọc cô. Cô này càng một bất sạch sạch trọc cô này thôi bọn thôi tiên đã xa xa trong răng phiêu này chạy đồng đó. Cho người cô nó tao còn lộn phụ một đài. Tì buôn cho người cô nó bật bật ở bàn chỉ cô lỏ đồng bây thay ra sao mô rột đó là bọn phụ một đài. Ai tì pram nọ nè tì pram bê đẹp bụng mà đai ọ chỉ biết tờ nó cho ngày cô nó phơ bon nó tờ tờ ao ấy chân khơi như khơi khơi nhầm lệch nắng bỏ nè cho bạn khơi nhau ba xã xong xa ba sĩ ca xôn đầu vi thuở tay nó khơi nói chùm lệch nắng vô xong bay thuở chẳng hạn bê bật nắng có đau ấy ọt miên ban prap quát ở thuở tì nè cả tình cái lệnh thông mày ní thôi ca cho mày tham gia về là nghề chắc đỏ là bong đỏ ấy nó đỏ là bong cắt xe luôn cắt ấy nó có cắt xù thà bật năng miên này là khác thôi chẳng hạn năng ấy có điều rồi prap quạt tới tổng nế ngày sau mùi để cho tôi có thằng chắn nhông của nó vô vô thôi chẳng hạn bật ngày sau tới rồi hốt đợt ngày nào để chọc thôi chẳng tới nên cứ chẳng vậy thà cắt mình thiên nia tham mua chịu vết đi cắt vô phơ tam thì cái đây chỉ là thà bỏ quạt chẳng tới ấy có phơ cho to là lâu năng tử nè năng chia sẻ thì chỉ là thà bây giờ dây tam phía xa áp ít hòm năng mà hà có sợ chi à sang khà rịch cả cái là miền nó cầm lăng khăng hay ở miền này đợi nó mày tì miền nó bành nhà vô đằng chứ ba nó bòn năng hay là bây giờ đáp tư cứ bùi nè bòn chẳng bùi nhôm sát có khang nè bòn bùi nhôm nè ví có khang nè bòn để sát tên nè phơ bòn nè sọc mẹ nè ấy bê đề mòn nè Australia ní có phơ bòn đang bị khmer nhai chẳng tư phơ hay tình tiền nè mòn nè tiền ní nè mòn bò xong mò bòn tràn lợi tràn xa ấy nè vậy tới mình thật sự đó nên là nơi Australia mình chỉ biết là toàn miền bắc bồn lô tục tiền mà đó cái này chân nhôm sắt nên mình bắt xong một chăn trên đó cái này miền tăng pi lô mô pi Campuchia mô pi New Zealand mô pi America mô pi ai nam mô mô quang chăn ở đồng tiền này ở hai bờ nè đang chia cả tò rẽ xa vòng tròn cầu rồi đấy để phụ mà đai chọn bà nọ cái đấy ra xa vòng trọc cổ thơ bọn bật tò thơ tiền ra xa xa bật tò vì phụ mà đai chẳng tới hay chụp đây xong khăn bên tên nó cứ tì pram nọ về để phụ mà đai ở chỉ vật tư nó cứ bầm nón nó cho người con thơ bọn nó tự tự ai là lâu ba nó này bàn đôi bầm nón này nhau ba thì ca cười liền trái tự ca tì nà nà anh chơi mơ phở chơi mơ mơ con pro srei con mơ cợt con mơ xa ปอนโปรเจกต์ให้น้องปอนเนาะปอนว่าสิกามาวิสิตนี่เนาะมิ่งนั้นญาติธรรมมาดอลถ้ากดมีนตนรับจึงมาตนรับได้ឲ្យบองស្រីเด้อเนาะเด้อเนาะจึงมาตนรับคล้ายบองស្រីឲ្យตนรับจึงเปียตามมือจังเหรอน่ะลือถ้าได้ឲ្យឲ្យថាไทได้ไปเจียยกนี้กดเปียยกตบัดเด้อ นั่งជាបំណងប្រាថ្នារបស់ពួកម្ដាយមានប្រាំយ៉ាងណាស់ញាតិញោមស្ដាប់តើមានគិតថាមានចូលក្នុងគំនិតខ្លួនឯងណាមួយខ្លះទេបងចូលទាំងអស់ហ្មងអ្ហ៎បើចូលទាំងអស់មានន័យថាត្រូវទាំងអស់ហ្មងណាចឹងណាបងត្រូវទាំងអស់ចឹងទេបងហើយបើត្រូវទាំងអស់ចឹងអនុមោទនីបងហើយមានសំណួរដែរបងណា
nè bà mình toàn miến mà bà kiên con cha bà tò hay bà miến con chơi xạ xô mó miền sầm nô ấy công lệ tốt nhận nhom mình nghe ban chu ập tê mà nơi chết ní mà bà oi xô mà phải buồn mó ở miền này xù nè tàu vọt ấy pe miền tây sơn la pe ấy oi xô ở xù để lấy con cha cầu san ở chia mò nâng xô ở nà này mà bỏ nè xô nà này bỏ nghe bàn xô tê nè nè chẳng xôm chơi xa xô tam sẽ cái đây chết là cục cục này bỏ xôm ạ nó mô tiện nè nè à lấy thma xô mà khẳng đàm tử nè xô thành chê nhôm sấy cứ spray nhôm pro ai bảo sân chiêm biên rộ kèng bệnh đồn đó mày sạp nè hay xô thành chê xô thả bờ này mòn mò rồi biếp sạp prai chẳng chmò thả bàn xùm đầy nơi cả đằng cùn ở đây để cất miên bẩm nong trong trong bàn mò nè về trong bàn bằng kêu mò tua chẳng han mò sầm đai thô nó làm thế hãy cất ra và sụp prai chẳng đây ắt đang sao hành chân nắng ta bỏ buồn nắng chúng ta bàn bẩm pin bẩm nong ở đây ấy bàn bòn bàn ăn này xong chẳng nào đấy trong chấm bệnh đang tiền nữa rồi mới cùng viên tô ấy mạch đấy này oh trong xuôi chẳng đây nó à lâu xuôi oi hai tới chẳng nó này xuôi oi hai tới rồi cất hàm bà sân chia surprise chứ về viên tôm đây ọt chắc ấy nó lẹ mà khè lẹ nó lẹ mà khè men lẹ tịch tuổi tế bố lẹ mà khè nè nhẹ lẹ mà khè nhẹ chân đó là lâu bờ nít nhom xu khuôn anh tầm mong từ nè anh nam mua anh chơi tiết nữa thay smart mai chẳng ngỏ đài và miền nhom ba sĩ ca nó cất tiệt tàu mốt cất hàng bọn quạt nắng còn thì bọn ông kêu sang phải chia đây, thằng má có cho là, bọn nó chụp ngay nên có nhầm xa, tức mấy cái nhầm xa mình mòn đấy, đó là pe chụp nhầm vi thằng cất đẹp mòn đó, chân cất đẹp để mòn đó, mình nhôm cái nòng để mòn thế, cất đẹp để mòn, tay nhôm cái nòng to, chân mình thế, chân tam biết cứ cất spray mình tèn, còn mình lên thế, lấy xu khuôn anh của bạn đây nè, nè đầm bay ở chết. ở chất tuần anh và bọn nó play đài bọn chơi bọn nè bọn ta bọn chưa được mong cái na sôm thua anh công đo bọn cha kêu tiếng bay bọn thì cái na chẳng surprise quật nương phụ ấy quật miền bom non chẳng bán bọn kêu mà đó kênh chẳng hạn mà đó hay nương chẳng sẽ đạp được thua bảo bọn thua hay đại chẳng tấu cao vì muốn ở sâu miền là cá đại chẳng miền là cá này muối khuộc mà đây cột mà chín năm nữa cả năm tháng là oi mà cá nên chè cá thơm muối đại chẳng cả năm có ban phân bón cột chuối nên muốn vợ ông hay cột chuối liệ phê mà khai hay cả năm hay có cả năm chẳng cô kêu xin lỗi đó phải ông tha cái na liệm mò nó gì tao nôm cái liệm tiết đó mình lựa lỗi nôm cái liệm cầu cái niên đang tao miền tô rồi còn miền ấy bạt ấy cái nạn nào mùi ấy sau này con chui hùm lư cũng toàn tự lẽ cho mà su bình không cô bầm non nên chẳng thưa ai cất bà chất được cái chẳng ai cất sờ bài chết cô bầm non chẳng ai sờ bài chết đấy cô nằm bên sờ bài chết đấy anh đang việc đẹp con đang bầm non bài dễ nghe đấy cái nào những xu vào đây mà đồng hơi tập vào đây đó này chọn đăng thà về miền pành hà rư ọt nên người tờ xu lục vào đây thà bạc can bộ buồn ọt thôi chẳng bạc can bộ buồn đại ọt tết thôi chẳng cái na ở bậc cao nên ta cùng bắt tay cái na chẳng nếu muốn bọn mau du hỏi bắt tay cái na xôm với ấy từ phía xa kia đặc biệt lượng nít kia từ phía xa cái na thì cái na có ở đằng là hồ đó
mong để ti trong cõi để cái nào vẽ ơi mỗi bọn ông đấy xong bây để riết trong xong bây giờ sổ lông cái nào thang do tập pi bàn mãi mà bàn đấy cái nắng ở cái thang bây thứ ở xuống từ lia xong bây giờ này dây mũi ta cha này lớn nó thang của bàn muôn bọn ông máu miền ấy và tại vì lỡ thương mấy ông bạn sai một toàn miến hay hơi cái ná bạn bật phép tại lỗ cha tha và hai giờ buồn cái ná tha cũng ao thưa bón trộm một cuốn sống chặt từ tua vô nhân sâm chắc đi bấm nón bật để cái ná vô bị lon màu nắng tha dân thưa bón chăm bảy được một cuốn và tại bạn tha bởi xin giờ bọn ông bàn muôn màu ngày tết hết hay đấy mình gồm bật sông tê từ bọn ông sông màu early thì máu bàn đừng ọc nia cái nào chết thành dây cho mui rõ ngày ớt rạp cái nào ó cuốn tam phết cọt nẹm muôn sao chắc mình thả là vật tu cái vật tu ai là hốt xong tiết xong tiết thì hàng ọt cảm ơn thân đó cảm ơn là ngày chẳng về pành hà rồi ọt để tôi là mà chả sao mày luôn là bạc can ọt chẳng hạn đó bờ ọt bạc can thấy chọn cái đường nắng vẫn đang ấy mà thọp surprise ปี ดอง 1 ดอง 1 surprise ที่ 1 อาตมาเนี่ย surprise เก แต่ surprise เลิก ที่ 2 นี้ ญาติโยม เนี่ย เรียบจำ surprise ญาติโยม ท่าน ใจ อ่องเลม ดัง ใส่ กับ surprise ធ្វើ ឲ្យ ភ្ញាក់ ផ្អើល ล่ะ ធ្វើ ឲ្យ ហ្នឹង លើក ទី 1 នោះ កាល ដែល អាត្មា ទៅ បន ខួប ញោម ប្រុស អត់ មាន អ្នក ដឹង ផង ថ្ងៃ បន ហ្នឹង ក៏ ព្រះអង្គ thì môn thầm mà thật ấy tế sinh là sọc rụp ấy ngày chồng thằng ngày bị thí mà thầm từ đo thầy một đoàn này ngày để cô một đoàn thơ nước với mình chỉ surprise ấy thích ấp chồng ấy kia từ tu là nhẹ nhảy chẳng hết chồng từ đo đợi hãy lượng đi surprise khăng bằng thầm mà này ngày và chẳng mà ọt miền chậm lại ấy thế, phần năng ấy, sầm khánh tìm mũi bầm nòng vẫn trong thời cọt bạ chết được cái trong ao cọt sờ bạ chết, năng hơi khang xoa bay bính, bạc cán rửa ọt, bờ ọt bạc cán cứ là ói hơi cọt chỉ ngày để tròn chạm bàn du đài, năng ấy, phần năng và miền nhiệt nhom là sâu thiệt không, năng chỉ bòn là bao nhiêu, bòn ói phật bọn ỏi phở nè năng bây giờ sầm đài nhầm pi sẽ đây bật na ban sầm rai chẳng hết nè bọn ỏi phở đời bộ bồ đề ca bọn sầm đài nè khi nông đi thi ca để sầu chẳng hết nè về đạo phiền hà sập pi trong tu kia tha trong tu bồ đạo bổn phở nè để bọn trong sầm đài tha e sa te ve mà nô sa năng sa pe ca me te to nè thi yang yang te ve phi pat te hen te sa pe me te nè la phi te ព្រះធម្មនុស្សក្តីទេវតាក្តីប្រាថ្នានៅរបស់ណាប្រាថ្នានៅសម្បត្តិណាឬក៏ប្រាថ្នានៅអដ្ឋារម្មណាការប្រាថ្នានោះបានសម្រេចតើតែមានបុណ្យអញ្ចឹងណាតើតែមានបុណ្យឥឡូវការប្រាថ្នារបស់ញោមបានសម្រេចអញ្ចឹងតើតែមានបុណ្យដែរបានសម្រេចចឹងណាបានសម្រេចដោយបំណងបានសម្រេចដោយប្រាថ្នា ấy bảo ban sầm rạch đôi bật na anh chân riêng ấy tự khăng cho mùi kì vậy nè miền khăng cho mùi kì thế miền là rôm rôm nắng bật sang để mòn tàu vinh nhiệt nhôm chơi tàu vinh à nó lôi thành công một quân tiếp à quân à quân nè nè à quân để thà chui oi bẩm non ban sầm rạch nó cứ đôi sa miền bon cọc cọn tớ ai sầm rạch tam bẩm non bàn bờ mình miền bon tê bay sừng khơm tê và tha dần mấy con tàu ắt bàn chẳng chẳng ấy bậc khoa bon cứ ắt ai đây và dần dây tam thô bảy về thom đam mê hết bị chạy cọc cọ này
bà sân chìa khoa hẹt nà mùi tế cứ mình ai bàn xùm rạch tế nè ấy bà tệ tôn tôi chủ mùi nâng xâm mạng chi vì sốt nâng tử tiết nè và thẩm mẹ túc tỷ dẹn xâm mạng chi vì sốt nâng để bà ông đà anh bì phê dìa xa mây nâng một tôi tầm miên thô đôi khía tiết bàn ai rô nâu thơ bôn chùm mùi khía bà nè nè bà trời miên xâm mạng xa thi miên xa kê chết thla đôi khía xa mơ khía xong mẹ xây la miên xe đôi khí nê xong mẹ cha kia miên ca thơ bôn đôi khí nê xong mẹ bánh nha miên ca dựa trao đôi khí nê tiết bóng nòng rồi bọc đấy bần tè bộ bốn chui thua dàng ná ở bán lùm rạch đôi bóng nòng phong bật thân à chẳng miên tè chi dìm bần thèm tiết chi dìm thơ bôn bần thèm tiết đầm bày ôi xây đầy bật thân à đọt tây tiết nâng ấy ở bán lùm rạch căn và sơ chàng đăng tiết nè anh đây một thằng ban sầm rách bận tay ắt đằng là sầm rách bận tay ắt đằng môn đằng môn thà má chăng là đấy vậy từ vợt nó ăn miên ai play ai song từ môn bật song pi ông cứ ăn miên play ai song thông mà đa chăng tớ nè đó là mình một thằng cai chua nhôm nồi ví coi nhôm nhôm tớ nè miên sầm nồi tiền đấy bảo miên sầm nồi anh chơi bảo nó nhôm thằng cai bảo anh chơi xuống bảo nó nè nhôm ô miền cọt trà mà nè ăn hiền căn micro đấy bỏ nè món nhôm nè ăn ok em chồng nhôm cần á chồng đằng thè ăn nên prap chứ mà prap ấy đấy bỏ nè nãy cái sầm nồi đấy bỏ cầm cầm lẹ nè chừng ao tao quanh tao mau nó cũng đang mồi nà tiền à pi nè món không nhôm xây giờ đây là nhôm mà nè tiền đâu à chmo ấy bố hả à? Chmo ấy bố chmo ấy hả à? Ô oh, thưa bà hiện hai tiết bố chmo hành trắng nhôm ôn á ô thưa bà mình cho hiện hai đó bố nè nè các chàng đăng thà mà nói dường sập tử ở thời gian pel mười năm ta lộ bàn cật từ tì nà đề ở cồn đường ở cồn ấy ở ở tên này phải lộ vô sập vô tam lâu không các chàng đăng nè tàu cá tì nà đề nè nè lấy mòn tì tay đăng tàu cá tì nà bắp cật phong nè Châm lại cứ ọt đằng ọt đằng mẹ nâng à nâng chlòi trọng ọt phì bùa mong ọt đằng tê bật thố kran nà xùm đánh thà cam một nẻ vào tận tây lô cao sạt lốp và bật tận tam cam hay dân sạc xà mở đăng thà cơ sở là cấm tại ở bậc thông ở bậc đại sản tích không sâu cơ thể phục ạ cơ sở là cấm ở bậc đại sản tích không tu cơ thể phục phần là su thà chợ đăng thà từ nà ót ót đằng này chẳng á nè ngài cùng thà lại đo từ dân từ vinh hai rương ở nè sập từ xung bay từ dân miền côn riêng và lòng cho vậy từ bắt từ dân bàn đăng từ sự đầy bọt thà ta cà na khom riêng và cái và lòng tai anh ta chộp nên hay ta chơi riêng và lòng tai anh ta thề và nói côn dân từ và lòng bà côn mình toàn chơi prap ta chộp đưa thề dân hàng ngọt bàn men này anh nó than mà nước phong đó cho tụm ra cái lại chạy thả nằm đằng tê ừ ông cụ đằng ấy thèm nên lại toàn chờ rôm tới bên tài xu rồi nhôm pro cận từ tua một lần tiếp định bao nhiêu năm ấy đến nhôm pro ông cụ này đi con đập bay mà đập mồi đi con đập bay á, ôi vô để không buồn xem nào ấy nữa, miền đằng là cật này,
nâng chong xua ôi nhật nhôm ôi chứ ba hàng chân bọn sân cho lúc đừng là nhôm pro lâu tự cơ để ná ách đừng ách đừng nẹ đặt tay sẽ làm tự cơ để ná đây bọn đừng nhôm lô lộm đừng đây nâng ai ôi tự xoay bạp bụi bọn đài nẹ đặt tay mạch đừng vâng chân cơ bản tê miên xùm nù muối là xùm môn bọn cổ chùi bọn cư nhật nhôm tích thông một đám đồ phục mẹ dưỡng đồng bọn khá kia hai tập lâu khá nồng nè nằm phàu hay sọc tận tận chẳng kìm miền lô ác thòm chẳng cái nè chẳng bồ rán kia chân là này dây thà lô để nằm phàu cứ bàn phàu khăn nong nè cứ đăng là nè sáu con tục cơ nổi nè bàn nằm phàu bàn nè kia vô là chẳng để số thà tớ dương này dây tam thô cà bịch nè về ai miền ấy lô đăng ta nè sập tổ cất nơi na ấy nơi nơi chẳng bên được ắt nè mòn định bằng kêu bảy nhà visa lão bài giờ đăng bộ miền bắc phía sau rừng đăng tràn ta mở mòn mòn định cái nào là xua sập hơi tổ cất tì na chứ ắt để sập đề bằng và tu song thắng bay ong nâng ót bàn sầm rạch pra arahon đoàn chứng ót bàn mờ chật nhôm bàn á nhôm có phần té nông bồ tát sa sơn an nâng cứ pra ong trong sầm đầy nơi nâng animitika animitika nâng bàn này tha việc mình đưng thằng ó nhôm ót đưng thì trong cái này nâng sầm rạp bồ tu chuẩn dương á nhôm nà bồ tát sa ma sam put chưa mà cha công thọ rồi miền nữ à nắng xua đừng đờ dường chưa bà thu chuẩn chứng ọt đừng nè chứng anh em tất cả thọ nó người miền chúng nó trồng cỏ nó xua thà cắt tê anh em tất cả xua thà sập hai tổ cờ nơi tì nà ọt đừng đừng ó nhộn cứ ọt đừng thì tăng vì dường cờ mọi chuyện mà nu hơi nó cứ ai du quen ai dục lấy dương có ắt đừng để chỉ biết anh em biết tất cả nước ban này tha ắt đừng tha cờ mỗi ai dục về nhà dục lấy dương ắt đừng nè đào sập phải ban dương đừng tha ó còn sập ai dục bẹt sập cào sập anh nhôm dê sập ai dục chẹt sập chiên anh dưỡng nó nè ban đừng đào sập hơi nâng bộ hay chụp lực mùi tiết xua tha cờ mỗi hơi nâng sập đòi ru ấy giờ thì anh em biết tất cả để ắt đừng để nhổm chuồn cá không phong chư tro anh chân tới tàu bờ clan ấy ôp tại hết cả tới sập cầu miền nà chuồn cá tới chư chung ngư tức nôm em rưu môi có ai ai chân tới tàu chật sập ai nà lịch tức ai nà lồng tức anh chân tàu ắt đừng nà ắt đừng thà sập đôi ruột ấy có ắt đừng hay mà giang tiết cứ sập nâu bề nà dường cờ nơi nâng mình tì bệt nơi nâng ấy dường đứng mà nó nhộn nó màu màn tôi sẽ là đi khách cầm nơi anh chân thơ tế đó dường sẽ lập nơi bên á ọt đừng bên bức bên nghe bên dục có ọt đừng đề hay chụm nơi mới tiết tha sẽ lập nơi tì nà hà thật đặc sạc sọc nơi tì ná có ọt đừng đề mình chân nhộn nè sọc dương kết nơi mình tìm bè kết nơi tìm tìa chmọc ấy sọc dương hay đọc bê sạp ạ à. Đừng sạp nơi ná lời anh nhôm khuyên tì chân nằm môn dân hoa Malaysia ấy mà cường dân tớ cho chi dân hoa sớp tôi bắt chân thân dân tớ nè hay chuồn cá dương kết nơi mình tìm bè mà sạp nơi tìa của miền nè kết nơi tìa sọc dương mà sạp nơi Australia ấy tớ có miền này nà hay chấm nước tì prám đây này dương mạnh các sáp hay tục cơ tì ná có ắt đừng này chứng chấm nước nắng cứ mình đừng từng ọt nè con kêu cái nà chứng chùa ruộng bàn tập đừng thấy nhôm miền ấy xua tiết có xua tỏ dương ắt đừng từng ọt nè bỏ sôm an nam mô tân ni nam mô tân ni riêng ắt đừng nè hay cho bỏ ắt đừng chẳng dương cua nơ thờ của sò lép á
đôi khi nên dân tiêm và lòng đôi khi này bởi tôi chỉ mình đăng mà rồi phía rồi thật cho bởi ớt bởi tôi riêng cứ trở tới riêng vì bởi cả nà bởi tôi là ớt phía rồi này cả cho chẳng nên thầy tôi bật thật chết cầm nát dân riêng chóng khuôn anh mình bán bởi tôi thô vì riêng chóng có sao là thô nó bị nẻ riêng chóng có sao là thô vì riêng chóng sọc ở tệ phục chẳng bởi có sao là thô nó bị chán nó ổ cả chẳng ai bà có sao là thua nâng tích ao cả khả nông sâu cả tệ phụp nâng tích chẳng bàn chì thua đài là bà rô mạc rù bằng riêng dương tầng ọc nế bà ông bằng riêng nâng khả nông vị say chẳng á, bà riêng nâng khả nông vị say cả là anh khá lạ bà bằng nhà dương về tư mình đo lấy bà ông ta cũng kết chẳng á, kết tư về ọt chùm bà ơn bằng nhà nâng đôi đôi chỉ ta chọn đăng thà ngọt tôi cào thì nè chẳng anh nâng về nhà dân tự đặt đo lề phà lạ vì pa cao nữa cầm phà lạ vì pa cao nữa cầm vì pa cao nữa họ bỏ cắm có chặt tục tha chi a à chân tài dạ đẻ nè hay rương đại dân cua sạc xa cua pratibat nó cứ rương nó không bị say đôi khi này dân clean thằng ngày nấy dân miền ấy hốp sân này đọc cho năm cõi miền ấy hốp đang chậm cực tiệt miền đấy bạch lỡ dân prui đấy dân thấy đọc cho năm khỏi cực hộp ấy chứ nó dân khoa chân ấy nè cho ngày về khả năng đọc cho năm cõi không nông chiết nâng vong nát cái dân cực thà cho ngày về nè ấy tụm rôm tụm chiết khỏi chứ hết để cho ngày thì đấy thế nè ngày chẳng đôi cả đời bọn ông tụ bảo niên bê sạ kà đã thị đà chứ bọn ông ai bị cha rà nà trâm tà xa lạp ấy ai bị cha nà rà kòi bị xa lạp cao chữ ấy mấy nế tên nâng ngày cứ ai bị cha nà trâm tha chỉ vật ní cứ nâng xa lạp nâng ngày nà mũi nâng xa lạp chẳng biết nơi không bị sai để dân ai kết ai bị cha nà khơi thao việc bất kỳ xa lạp mèn ai cả bị cha na sẽ đây slap nâng viên miền bị giáo chơi ra nông ca để ao dân miền smart đấy bấm pin cái càng nghe để miền bị giáo toàn pe để nâng ruộng nâng nâng riêng cày bị slap từ nã nâng nơi lơ cam chặt chài cho đôi sầm nô đã bỏ ăn su niềng pe sạc đặt thịt đa chân su thành niềng màu bị ná niềng thao đắng thế nè nâng nâng nước mai phải ọt đắng đấy niềng chơi trống thao đắng ai niềng từ ná ọt đăng ai niềng mình đăng mẹ nè mình đăng rứ đăng ai niềng bật chuyện đăng rứ ọt đăng tiệt này này chẳng mình đăng tham mau pì ná cứ à chuyện môn mau pì ná ọt đăng chẳng ọt đăng cũng khoa ui dân khoa có về hết đã khoa năng ai này này dân ọt đăng dân khoa mùi về hết đã khoa năng ai ai chớ từ nay ọt đăng nó nên chơi tha rương ọt đắng cứ thật bật toa bị slap hay từ cao để nán nên ọt đắng chơi chủ mũi bột chân mắm chơi thoáng hay má chơi thoáng đấy ọt đắng đối cái này này nghe à phần đầu bọn phải chạy thang niên mình đắng rứ niên thật đắng đắng nắng đắng thả mấy đắng thả bật chưa slap nè ai cái lại nắng dân đắng mình đấy dân tao không đắng ấy đắng thả nừng slap ai đắng ấy đằng anh nói dừng đằng chẳng bằng bọn ao dân bị cha ná thô ná để đâu không ví xài à mau pi cầm ná ná ọt đắng cũng kịch à tôi cao để ná tiết ọt đắng cũng kịch hay chồng cõi đại tha niềng đằng rứ tham mình đằng ní cứ mình đằng ta sập pe na đôi bọn guru lục lực bành mình chẳng trường ca dân chụp nè ngày nắng cứ chưa ca chụp lực chồng cõi của miền đối tham từ sau đó máy vợ ông ta xem xuân được mà bỏ họ nó nâng tham nè cùng vô lộ ai bài kia mà để dạy máu từ chụp nếu có cả đa cà phê tham là hột vậy bị tham tao lúc đau ọt ngay bị tham này cà phê so với tập tham nâng lúc school nè thùng nè tàu chạy chờn chân tới nè mụn nè cái lúc school chờ nè tàu pin ấy nâng có từ tam cà phê so với tập hiệp nè ngài hãy bài máu lúc có từng đi tới ở sưu luôn tình tích có bàn tình đăng máu tha sự cuột bạn này
thế nhỉ miền miền cẩm nọt nè này ngày chẳng dừng dừng bài vì kịch thô ngày bế dừng một kịch thô để chích chích sơn nọc kết á này ngày nó không bị say đôi bọn sầm đai không dậy mà cả và để hà nó có này dây bị cẩm rập bọc bọc cô để ở dân đăng thầy dân chị ấy này ngày dân chị và thôi chốn cu riêng thô ấy và thôi chốn nó cu riêng chiên kế cứ à say đây đây nó không dân đang đồng bọn đôi nó không mê riêng hà bị thóm đem nó thê cha lục riệp máu cứ ở riêng bị à, à có sợ lắm môn kề mỏ à có sợ là chặt môn kề tầm mỏ mấy bạn lục ở riêng à có sợ là chặt môn kề thả nâng pình con ông vật thôi chôn nâng pình hay cực chập cười nó che khăn che sọp che sờ lạnh mẹ đấy pình pình nâng hay bạch tờ rô con ông kề rô là con ông chặt dương nâng khơi nhỉ đang chân tên nè à nó mô tiện nè nhóm trong đăng ấy tiệt à pro rương chắc nhom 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 chập micro su tới bàn lư sầm lên chồ màu cà lai nè bỏ nè chăng chăng su bỏ chăng su chia đầm bông nhom xôm vai bông cung bông tặng bay bông hay vai bông ở quân đây mà chặt tia hà chơi mà ban chụp ông ấy nhom miền sầm nua mà sầm nua rương nắng kia rương bom mà đại nhom tàu al quạt ọt đôi chờ p quạt xong xong sai tha quạt p môn đầu quạt nắng quạt cho ọt châu quạt ọt nhám ấy đều ọt nhám prefer hề quạt tháng quạt ọt trong nhám prefer ở từ từ quạt một đôi quạt trong hộp ấy quạt từ cái chân từ p đầu từ lọ màu vĩnh quạt chỉ từ chữ vừa ọt đôi ở đà hà du đồ đồ mong mua bằng cái mỏm ăn xa ấy chẳng quạt cột cho quạt ấy chẳng á tới chọn xua tha pe quạt môn từ quạt nâng hay quạt nhằm mà hộp được môn bằng môn luộc chẳng ta quạt được bạp ở anh chẳng quạt miền chết tân hà vận tay quạt được hộp rồi anh chẳng quạt mà quạt còn nhằm môn luộc được quạt hộp á ha pe bật lồng lá nâng quạt pe từ quạt quạt chết hộp á ha pe bật tê nhà môn lộ nâng cật chặt tụ cái kênh lộ xe nhỉ ta ấy cái nà bật chân nà đăng thảo bà tê bần tái quạt của ọt dùl chọn ọt chắc bần phư bạp bần dùl quạt bần dùl quạt chân nhôm chân sô tha mà đáy cật hộp à hà bê bật nâng môn bật sẵn tê thầm môn nâng mến bên đây tha cật hộp xa lá dù tụ cái kênh lộ tê cật chặt tụ hơi nà chẳng hết á, cất chạp tục đòi lấy xong ra bà kênh bà xoăn hết để cất vô bà đại nơ xoăn cất hộp tới bà cất trao cao hộp rừng chẳng hả? Nà xô thật bà hộp chẳng bà ọt nà hủy nà nâng kê tập bị thẹp có thầm ai hộp tới đôi thà mình bà tê dân hộp mô nâng cốt kê tập thà cốt ọt sư cốt thà cốt bê tư và mà đông đông cốt trong hộp ấy đôi tập lọc màu vinh cốt cho lên chẳng á đôi chẳng ai quạt chư chẳng ai bỏng bỏ vô phép quạt ở trong hộp rồi bỏ vọt ai mày mến thế ở hộp ở hà nó tiếc năng hộp môn lộp chẳng quạt ở trong hộp môn lộp vô là vô xùm nô năng ai bỏ ai mến ai tiếc bỏ mến ai tiếc đấy mến mà xùm nô năng chẳng đăng ai chứ bà ai quạt ai mà đai mến mô đấy mà đai mến mô đấy mà đai nhúng ai lâu cơ bài này sắp bờ tới cọt vô chung cá nhom vậy tới cọt ở khả năng vậy tới cọt ở thằng chèn cọt này thằng chuyên đai nhom mầm sắp cha về đợt mùa xuân bận bờ à con tràn là thàm à toàn chơi để chạm bờ kênh bằng cù cha thàm à rôm cho rôm pi sầm nô để nhom thà sập tơ nấm tóc cát đèn na để sập mà chăn mà tóc cát đèn na dương thì dây đo chấm đôi đi bây giờ dây tam thô bất bọc cọt nó cứ to tay nẹ miền phần này tiếp chẳng nói nhóm đôi bất sâu đại bọc ông trông xung đại đại miền chung hoa tha tê và tốt tật sâu
tiêu tụ tạ sầu nâng khả nông bạch đọc phía phẩy phẩm phẩm lắc bộ tiêu tụ tạ sốt ở miền nơi khả nông bạch đọc phía xe xa mùi phạm đài ná đài vì tiêu tụ pram nâng tiêu tụ bầy tại dân thật xa nơi khả nông bạch đọc phía phẩy phẩm phẩm trăng tụ bộ bì rôi phẩm phẩm tỏ tàu nó cứ miền dây bì tiêu tụ tạ sốt nâng bộ ông trông tụng đài chế bộ ông trông tụng đài tha tật hai cốt nâng sổng đánh thua bạp đo nẹ tặng lái bọn ông đánh mới bị khổ tặng lái bọn ông bịp xuân bọn ông để bọn ông chiến đấy miền là vị trí vị trí bay vị trí bổng bấy bọn ông miền cổ tặng ọ để thầm mà xông lơ trên tế chỗ tô bọn ba tạo vị trí môi mô tế thì bây giờ mà tiếp bị chạy khổ cứ bây giờ tiếp đăng thà nẹ nâng sạp nâu bê ná rứ có sạp tập cơ đại ná cứ đăng tặng ọ chẳng bọn ông trông sổng đánh thà tại thà quật nó cứ bịp đô chia bỏ rõ để miền này phứ hơi chô nơi còn đa tiệp pì để nơi tiệp muối à tiệp sang khang nó miền phía pì chẳng bỏ rõ để miền này phứ nè đời chô tiệp khả năng có khơi này mẹ rừng mẹ mẹ đấy nè bỏ chô còn đa tiệp bỏ rõ với con sạch trái đời chô tiệp khẳng chú ý có khơi chô tiệp khẳng sạch có có khơi nó bỏ chân nè miền này ຢ່າງນາພະອົງຕ້ອງສັມດາຍຖ້າຕະຖາກົດກໍໂດຍຄືໄດ້ແນ່ນາຖືອຸປະອັກຂະບໍ່ປະເພດໂຕຈຣິດໂດຍກາຍມີການສໍາລັບສັດຈະດຳໂດຍວີບໍ່ປະເພດໂຕຈຣິດໂດຍວີຈາມີການນິໄຍກໍຫັ້ນຈະດຳປະເພດໂຕຈຣິດໂດຍຈິດມີການສໍາລັງໄປຈອງບານຕົບເກມຸຍຊິຂອງຄົນຈະດຳໃຫ້ສະຫຼັບໂຕຕະກາດຈິດຮູ້ປະເພດທີ່ດິຊາສູດກາຍກໍຕະຖາກົດດັງ ấy đăng rồi hốt đa tờ sát nó rộn nam miền tô tích ni để dẹp ba năm tờ chuộc cho mà riêng xuồng pi tiêu tô tiệt hô hè chẳng thật hay bộ quân na bà rác tre na phơi một bơ lọ đây cái về chai chết sập tờ cất mà nô đưa cờ tiêu ta có tờ tha quất đằng chấn tờ tha quất cứ sầm đai prap đo nẹt tầng lái priệp đôi chia bà rác bà ăn nó cứ priệp đôi chia bà rác để miền này phơi hay chô nơi cả đào tẹp pi nông chẳng nè chỗ tiệc hàng đám có đăng chỗ tiệc hàng chuyên có đăng giang nè bỏ ăn đấy khi anh chẳng đây bờ nè na phơi là o tàu cát mà nô tiêu đa prom có bỏ ăn đăng nè na bên này bên có bỏ ăn đăng ai nè na phơi à cọ tàu nổ rộp bên tiền cha sôi cái có bỏ ăn đăng mình bên tại bỏ ăn thì pre hà hòn từ lại để miền nơi tiếp bị chạy khổ cuộc đăng được khi đời lại tham pi ăn đi ăn bàn nô thô nô sọ à bay ăn ấy bay mà ăn đấy là thọp là đâu pi ăn đấy nhung là tham bay ăn đấy cứ ở bên thôn đằng tiền ở bên tiệm bị chạy khẩu tiền ăn ai đằng thàn nhẹ sập nó tàu cờ để na sôm bay là trôn ai sập ngay nó mình đằng phang nằng trôn ai sập tàu tàu cờ nó cọ đằng phang nằng nè tài dương ban trem tệ sập thua sặc xa thua đầm bay, ở rộng chợt được bao dương phơm phơ là ổ, bao dương chưa thè, bon miền mến bạc miền mến vậy đấy, nè đôi bọn ông sụm đen chỉ mua bọ ba percent thì có sál, nó không ai gì cả sâu nó bảo ai gì cả sâu, thôi nó bảo sang sâu đó sâu bỏ, bài đạo phê mà phải vùng buồn á. Ai dị ca sốn từ bộ pi rồi họ sập pi, tại kia thà nắng phụ ông đang hàng chóng pi rồi họ sập trầm. Sape sata mà rây san tệ mẹ là nam tăng hay chi vì tăng giật hai cam mang cái mây san để quanh giờ ba bạc phà lô bạc kia đi để giang ba bạc cam mòn ta quanh giờ cam mai giật sâu cả tầng. Pra thà sát tầng lái tiên tên là sạp cọp cọp khní, bro thai chỉ vứt ở bó sát tầng lái sát tầng miên sẽ cái đấy sạp nơi khang chông và phát cọp cọp bàn. Mà giang tiên sát tầng lái đồng bệnh cân dô nó phòl bón phòl báp hai nâng tàu tam dự thả cắm. Tàu tam cua đó là một bờ là o nâng ẩm bờ có đại khuôn bàn thơ. Nẹ đè thơ báp tàn thiện tàu xoay tốc nông nổ rộ. Chùm đại khá nẹ thơ bón tàn lần đọc cân sâu của tệ phòng. Tạ xa mạng kà rây dạ là giá năng nít dạ giang xam bà rạy dạ căng bòi nhà đế bà là lộ cà xa mạng bà tà thá hôn tệ bà nền năng. Bộ hệ để cho nó hay xa thủ chôn để miên chùm nông trong ban sạch đầy sọc đọc luôn cô ta thua nó một bờ bẩn đây chỉ côn cư nửa bài tê đọc án để bàn chiến đích cư khuôn trời cò sang dòng xóm cơ đang nửa bàn chỉ tì băng tới khả nông lộ khẳng ngốc
ព្រោះថាបន្តឡាយតែងជាទីពឹងពំនាក់របស់សត្វទាំងឡាយទៅក្នុងបរលោកគឺព្រះអង្គសំដែងប្រាប់អញ្ចឹងឯងញាតញោមជឿឬក៏មិនជឿជឿយើងជឿថាអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែត្រង់ថាស្លាប់ទៅតកើតនៅទីដាខ្លួនយើងក៏មិនដឹងអ្នកដែលស្លាប់ទៅមុនក៏មិនដឹងអ្នកដែលស្លាប់ទៅក្រោយក៏មិនដឹងព្រោះជាអនុមិត្តកៈធម៌មិនអាចមានអ្នកដឹងបានទេ เรื่องสลับទៅកើតឯណាអាស្រ័យទៅលើកម្មជាបច្ច័យនឹងយើងស្ដាប់ពធោក្នុងសាសនាពុទ្ធយើងដឹងហើយថាជាសាសនាកម្មផលឯណាជាសាសនាកម្មផលអញ្ចឹងបានព្រះអង្គឲ្យយើងពិចារណាឬរឿយទាំងរហ័សក្តីទាំងបព្វជិតក្តីនៅក្នុងឋានៈសោតនោះមិនដែលពីឋានៈ5យ៉ាងចំណុចទី5ហ្នឹងឯងកម្មសកលមហេកម្មទាយេតោកម្មយោននេះកម្មបពិនធុយកម្មបពិនធុយ៉ាងកម្មមកករិសាមិកលយានាំងវាបបកង្វាតស្សទាយេតោភវិសាមិនោះណាឲ្យពិចារណាឬរឿយថាអាត្មាអញមាន
lục phlướng lẹ phlướng mần chăng nà tại ba lục tức tịch ạ nà vậy khọ khỉ hay ban nơi trong ประ sốt đai phụ ông đai ampi thọ 4 yang đai mần ai thiên nia ban khiên mnuh tiêu đa prom na ai thiên nia ban đó trong đó cứ miên cam một đai nè ampơ akrọ đai bục na thơ hay khiên mnuh tiêu đa prom na khiên priah ai na đai tha ham khọt tha com oi bạp nưng ai oi phọ chtuk tơ ana quọt cứ ọt miên tê khiên ana thiên nia ban tê cái gì anh chàng tới lư đào kia là thiên nhiên tiệt à miền cái thiên nhiên bàn tiệt mình chăng nhau nó miền cái thiên nhiên là cái phượng bà bài miền kia là thiên nhiên oai tiệt thiên nhiên tổ tu tiệt bây giờ sắp sắp thời giờ tới còn mấy cái lư sắp đạp micro nè cái tổ tu oai tiệt tam pết mà giờ như vậy tam thô một quất ăn miền là na ai tổ tu rứa có ai ham khoát nơi bờ cọ mình oai phật cứ ọt ai ham khoát bàn tề cứ khmer là na thiên địa bàn tề nè chương rương rương sạp tới tờ ca ti na tờ ca cái lai na tờ ca chiều vây đốt sạp hay cứ tờ ca pleem ăn miên rong chăm thế cùng oai cứ thay ô bờ mày rứa có ai sạp tới phải chuyển nơi rong chăm mơ côn phơ bon ấy cho sờ bay ấy tạm mơ ấy mình nơi rong chăm mơ lại tề nè kha bề miền mà nô hay sập tôi cho nên chẳng ơ để sập tới nó phải chịu cái bờ khơi mồ cái chầm mờ nó cái sờ bài kia tạm mờ đó anh đang cười dân cười tê này giờ là cái dân cười tê bỏ chẳng rôm sạch cái đây máu thè bờ chẳng đăng thè nè để sập tàu katina cái na tàu lơ được tàu crom nó rồi tao tìm lên nó tiếp chạy khổ đôi phút bỏ ông đây nó khăn ông tiêu tu tập sốt chẳng ai đôi chô chở lo đạp tiệp pì chẳng nè chô tiệp khả có khơi đây vì smart nên thà nè thưa ba thề tờ ba giờ hôm nè thưa bon tổ can sổ tệ phốc cực khơi nè ăn chẳng nè tại nhưng mà thà bay ăn nó chia riêng để tới nhận nhóm chia riêng trong ban thôn nó còn tại toàn ban chậm mua tờ bán chậm práp nhận nhôm mà vợ nè práp nhận nhôm nè nè na tổ can na ấy nó práp mong vợ nè nè chẳng đằng chong cao tao nó ăn ban đã tu sập oai tới đấy à ăn ban đã lấy tu sập oai tới đấy à ăn ban vô tới nhiều nữa năng hai đài prepot bảo an trong tổng đài nơi khnông tham bát tế bồn già nó đài prep tập ba vô tới tổng đài chấm môi nông prep chi nơi khnông nô cô rập chi prep prep chi cô rập chi riết nè ác sắc cao lâu cao sập peang phải hay kẹp mẹ để giằng hiện đấy sạt lâu trâu leo băng ở vây tầng oh hay từ ăn miên vô ấy từ chụp mùi tì miên té nó bỏ pì giằng được năng tiền đấy cứ bón nắng nắng bạc nắng độc nông bị dễ sột và ông đành bị đọt phải buồn nắng bị dễ sột nắng càng trồng nắng cứ ông đành bị sạt lâu để sập tờ nó vô thô pì giằng tờ nắng cứ bón được bạc tờ nắng nè bị dễ sột và ông đành bị ruột và sột năng vào nè ai
chơi sầm nuôi nhôm để cất chăng su ở chăng đằng pi mặt đai nôm mặt đai đâu còn cày để con su ơi ơi mặt đai sẽ đập cùng ơi cột phải nó mình chưa tiệt chăng môn đồng tàu quát đô chẳng hắn tốc sầm đáp bậc kiến bậc sang hơi ai chăng ơi mặt đai nâng hộp ơi hơi tới còn chả hơi chẳng nó nhiều nát hộp mà hộp để đâu sao là chức năng ấy nâng gần mình hiện hộp rồi tiếp được lại ba thả hộp môn lâu hộp môn bật xong ấy nà mới lập sạp thua tê sạp tên nè xì bài môn lâu tao gần bẹt phóng phây dừng ấy nè chẳng ở hiện hộp môn lâu tê ta gần gần chẳng trâm trơ đê rư cả ớt nè môn môn bóng rô bây giờ đã bánh nhau nè bây giờ dây vì môn cao ấy lúc tôi chăn nó hàng dân tôi khỏi kê mà cần đồ mình ấy thì họ thà hàng cái tiêu cái bạc tăng mong phẩm mán nó sọc mày giống phía chân mong nâng à pram bởi cái bạc á nâ nâng hay dân mong bởi lầm bấy bánh tiêu chỗ lấy cho cái hộp môn nó mấy tớ nâng à mình tên tới vì ớt xung khăn môn cao ấy xung khăn là hộp bỏ nạ kê nâng à hộp cao ấy cái đó người ta hộp bỏ lốt bánh hà đồ cái mình ớt lốt ở tiêu họ thà lục tâm chan ban tích hay lục khả năng nghiệm một loài tu sầm tích vô bỏ lục tổ hôn bát là nâng cõi lục mình đấy phần tay hôn bỏ lục này chân vì ớt sầm khán môn cõi sầm khán hộp rộp bỏ nè nè kề chẳng á hộp môn cả đói cõi cả đói ta hộp bỏ lốt, anh nâng lốt ạch ôi bóng cái chân vô bỏ lốt anh nâng bánh bánh hà môn cả đói, cả đói, ôi ta hộp bỏ dứt ọt bánh hà tì nâng bỏ lốt cả đói, bánh lốt le hết có ọt bánh hà đầy nâng chân bánh nâng anh miền thiệt đấy nhôm, miền thiệt đấy bảo sao đạp tuần đấy nhôm, gì ấy bố gì ấy đạp tuần đấy bố chết nhom, biệt hà hộp môn bờ sông ní, lô tra tài dương nâng phơi mà hộp mà hà đam bài tự chân hơi, dương cứ thắng ảnh đô hộp môn tao chầm sao chầm vô tập bậc kiến bờ sông, anh đang bàn hào tại hộp môn lâu rồi dương bằng mát, chẳng nói nhom, anh đang biên tô cứ tới ảnh chân, nè đôi rương nhiệt bò bờ chia bò ba bờ bị sai ảnh chân á tăng bị bộ phận phó xã mô một lời nè đây là bởi chế bất tầm bày ơn nâng ôi nê xe miên ôi phụ nê ra xa khuyên ấy nâng chặt chay nơi à hà đầm bày bởi kênh bởi xa mát xa mô bởi bởi khổ xong tại miên bởi nô môi chùm nô nâng chân nên chùm môi nâng chân nên môi bởi khổ xong nó chú ế lô ba nọ mô hộp chân ngay bàn xây chân ngay chân ngay chân nông khen bởi tô xa rái có nông khen hộp hộp môn bởi xong tử hay hộp hết bắt rong tiền cho tiền nó khăng chẳng tiền đấy ban chỉ slap tàu cất nó ruộng rồi hốt trong cây một cất chỉ pẹt nó cứ được bịp chăng bằng cái hạt tạ si bài một lô chẳng nó nhóm ai mới tiếc rương cái ai là cả pẹt cả pẹt công tham mà nô nó nè sầm bay tới cái ai nó si bài một lô bạp đấy tự cất chỉ pẹt đấy nhóm nè nhiệt nhóm riệp chẳng hắn vô tôi bật kiến bật sang con ăn bậc kiên nó cái nó bị ho từ chạp mà đầm mà ngọt tốt cơ chứ pẹt đấy nè nè miệng mũi miệng các bạn được cái chẳng à nên cái hạt cà cà pẹt luôn chỉ pẹt còn tại các bạn đôi sắt cái chẳng còn anh đang nghe si một lộ chẳng si bài một lộ nào tại đặc biệt đôi nhôm xô nó mình hạt là hộp một lộ tì rồi đồ bò để nhôm sầm rap vô tới bậc kiên bật sang nó cứ đòi lại hơi chẳng đặt tay cái nào bị nôm mình chia được bao bậc sang thế công tha lại mà chan nâu đừng chân năng bênh đừng ơn nâng cứ một bên chìa bọc bà sang thì toàn đó nhóm nhóm chàng ôi cru xa ôi đây ôi bà quân ôi côn ôi chàng hôp tốt phương ca thơ ấy hôp tư vô chùm nè bà sang dương bán chạp tốt rồi rồi hỏi nhất nhóm đã thật nó sẽ không nó sẽ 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 mình bê bật bà sang mình tự bên bạc ấy bê đề nhất nhóm gật đâm mà hôp bà hạ khe dương phương sẽ chẳng á đâm hãy đu đặt tờ được đặt chà này nó cột tụ lằng xa tầng bài tầng một hộp đặt tay nó đây một con côn cha ấy hộp vô tôi say à ăn miên tiệt tôi ngay mới bỏ vào sáng thế vô bỏ vào sáng cột tụ nó có bèn chiêng nó ở đây cây vào sáng nó bên bát rồi vô tôi đạp mà
cái đấy anh đang cứ ăn miên tạt bò lại chi hôm muốn bớt sang thì hai nhận nhom đã đáp riêng tiếp thì đã bài cái đằng này quạt đang can đâu chi mà nấu nữa nghe năm đây một quân năm quân quay hộp bài á ăn miên đang là lộp bên bát mình bên này thế bớt sau năm đây miên lộp bên bát thì ấy p đây hộp tớ ở bài đó sau là bài cái đằng này khay lộp để mình bên bát nghĩa mơ tớ miên sau ấy miên sau bài cái đằng này vô bài cái đằng ta đã bát lộp này cái này ai bây giờ sao tôi được cái tiêu tiếp thịt đá nè nghe tiếp thịt đá bài cái đằng nữa nữa phở ăn miếng tô hay tê pro bò thì phô nó ăn miếng bò mát thế ăn miếng cứ thả lộ bên bát này nè ăn miếng đằng là lộ từ bên bát thế ở trên đông này hộp nó ở bài nó sao bài cái đằng vô bài cái đằng tôi đã tớ ăn đằng miếng tô ăn miếng tô thế ăn miếng cho thả hộp bài mình lộ thế nhom gì ấy toàn đấy phở ngày cõi côn rồi hộp hộp tớ nè phở vật đồ bọc kén lộ đuôi hơi ăn miên bạc bò lại chứ mới bọc vào sang thịt tì à tiết nhau miên sầm nô tiết bò chơi anh xua bò nè chơi anh nhôm nào ví à cầm oi sđai cày nữa bò nè cầm oi sđai cày rồi cá sơn tận nia nó cứ sầm khăn nè dương ai cầm chặt băng nó sẽ đây song say là bò dương bàn nè nè đôi nhôm xua mình chẳng cái này cầm chặt băng sạch đây xong say mà đai đầu tiên đâu nè nè ở nhôm xây sạch đây vậy bọn chơi cái na xôm phai cùng đại chỉ còn tiếng bay ong hay niên khi nhôm xôm ở quần đò mà chạp tia hay nâng bông phồn tiếng ngon đại ban mà châu rùm nông cam bị thi nông dục nè hay niên khi nhôm xôm ở quần đại cô nói chả ban bỏ sai nợ sum đồ rồi bỏ niềng nhom cà rán đại ban xua bị lực một niềng nhom sum ao côn hay sum ao phay to đòi dương tiếng tăng phải song tăng niềng nhom cò mặt đằng niềng nhom sum ao côn ăn men sum đồ đấy hả cái khom là sờ đạp mà là xua tiệt bỏ mui tiệt chấm nu ai bong chắc tia quạt chẳng miên sầm nô môi đại tha thưa bón mặn mặn bón ta miên thưa bón bón đặt chuối ta giang mạch đài sầm mà chắc tia chẳng sủa đó mà cha tia chăng số xua luôn anh mà chăm bạch ơi cái xua ơi thế ấy ý chỉnh thua cha ba đấy khoai ấy đừng xua nó bỏ này chơi xua mà bỏ cái na thoại cùng đoàn tiết bỏ sáng bỏ ăn chẳng bay bỏ ăn cái na xua cái na ban chụp mật phẹt vậy kia lên bay ba nhà hà tha dương toàn được mình sắp thừa bón thừa tiền cho mỗi khi tới từ water và cho mỗi khi tới vấn đề cái thà thừa bón chở nó thừa bón đại ban bón đại ban chuối với nhé về tới thừa bón hết bỏ màu vĩnh sắp cô sắp ấy đôi bằng lọp tesna chở rơi rơi hồ hai màu trắng vấn đề cái nào chia riêng bây giờ bây giờ tới ở giờ cái nào admin sản phẩm đặc biệt năng bây giờ anh chẳng cái nào xong tu sửa sửa luôn em bỏng tiết đập bay rồi bỏng bây giờ mình bỏng tiết cái này lô đó mất phe được ngõ đại bàn đập nơi nông ca lái được có quật nơi tì ni được có nơi tam tiết ai dù ăn trước đây mà bỏng tiết đại bàn đằng thả thua bón hạt ấy ban bón ọt chuối thua bón hạt ấy ban chè bón ọt chuối thua từ mau bị bón miền bài hát cụ thân nại nhưng tới sập cồn sập chai nhưng tới đập bên nhưng đàm nói miền sạt thi bên đây đập bên miền bài hát nhưng tới việc đặt ở sạt thi đâu sập nó sập bên thua đầm nơi tàu với nhiều món đứa còn sập nó bên nào đây trên bị vua tàu sập từ món đứa còn mày còn mau bị vua nữa được luôn nhưng mới còn ngày cày ấy cái sập chẳng tới đây tặng phí nữa được luôn vừa tràn hơi bên đây
thôi chân hai cái tay mình bàn bôn nung hoi polo chuối với chuối với tay gần nào chị giêng với yêu tay tay gần nào chân mình ra miền là chân hai yêu loại bàn yêu với tay bưng bẹp bong a chuối với yêu bàn gần nào ơi nó mong yêu nó mong yêu nó sắm mong yêu nó sắm mong yêu nó sắm mong นั่นไงน่ะอรคุณจรานโยมบ่าสะสมสาตามเป็ดเตื้อมันสิกดมันสิฉ้อเลยเด้แต่គាត់จ้องนิมนต์คุณจ้าปัญญลนอกจํานวนนอกบัดแถมដើម្បីบ้านสิประโยชน์ដល់អ្នកដតីน่ะตามเป็ดเตื้อเรื่องต่างอ๋อนั้นแต่งติมีนแต่งติมีนตรงถ้าเนี่ยធ្វើบ่อนนั้นគេចេះតែគិតថាធ្វើบ่อนมันบ้านบ่อน ai mà giam tiếc cái tham mắc mà tha tổ hôp quỷ tiếu á, lối vô chạy, phần tay đã bị phơi bón, vô bài tao tưởng sẹo, bài tưởng chăng phần tay mình khơi bàn bòn mồ phỏng, là bị mồ chua bành hàng chẳng tiếc, tao chỉ vô tha phơi bón ấy bờ mồ chết à, lá phơi bón hết, chua không mấy đây một quân tiếc đâu, đôi nó sọc mà giống nhom pro lá cả tao phơi cano vọt, ai nhom sấy cả ắt bành chết vọt cả trong ở đây tôi rồi lôi đã về ở đây tôi chui phơi cà vọt miền bắc lôi gì nữa tôi phơi chui phơi bòn nữa lịch chiến đã cầm cà vọt đã về chân tàu tre vén và quân xô thả mạnh tàu vọt nó bắn lôi mạnh nè anh chân pịa nâng bằng dây mà mắt ở miền tây hà ấy tê ở chlo tê đã về dây đen có chlo này như thế chân bắn về ở miền sài gòn sọc tê đã về chân hai đôi thải phơi bón bón mình chui bạn bòn mình chăng lấy sầm đô để cất xu bánh máy nắng đạp tuần cọp ăn hay mần sầm ruồi sạch cái đây nắng tới tập phơi bòn mình bàn bòn nắng máy chồng bàn bòn ở việt nam mơ mần thì mới tiền là mần là sầm ăn mô tiền đi men tên tới cầm nít bạn nâng cát lang có pru tại mình vô thả à vậy chịu bồn và sân ba cà vô đăng thả bồn cứ chịu vậy hỏi sân thạch miền ấy riêng ste mình ao bồn nâng cà để chẳng bằng chịu thầm ở đây mà tại tại miền bầm nòng ở nhiệt nhôm vô làm bị bón môn nòng nhiệt nhôm phượt bón chẳng á mình tên tới bà rà bà mô cừu bà ông bình vô mà nó ở vô làm bị sắp hiệu vẹt tầng ở nâng bà ông đôi chì mình ban từ đặc nòm thở thở thương đi thở thương nô ấy bà thấy nó bê đây mà nó vô vì mình miễn sấy mà riêng sẽ mình ao bộ cồn đang phơi đây hay phơi tiếng sẽ cái đấy bình chật chẳng bao cana dừng vô bị bón cứ to là vô bị sụp hè vẹt bỏ chật đôi mình đách đại hà thả bồn tu bồn bật bật cất hay nâng bị thi bón dừng chật lõm khnề rồi ngay á thiết bất bón mình miễn rụp mơ khơi để bọn mình tên á cứ sắp hiệp là o phá chất ở nó tê hiệp sốc tự chạy phá lâu chất ở nó tê đại hạ thật bọn đại khăn ông phê xa bị thóm dân chẳng pra bịa cổ xoal cổ xoal rồi có mà hà cổ xoal nâng khả mẹp dân cổ rục nè hay dân tư bị nợt mơ nợ khăn ông mà hà cổ xoal đại chỉ tu bọn nâng ọt miên tu sắp hiệp vẹn nà mũi đại chỉ phép lùm bạ phá chất đề cứ chỉ sẽ cái đấy sốc phá chất nâng tay mà đòn chẳng mình mình bê khách mà tha bạ chất phơ bôn tờ bôn tay mình bôn đầy dương mơ khơi tế cứ ca xâm át chất nâng ái rứ có phơ vây cả đói nhanh của sao là chất ở cả làng đấy chứ nế nâu bê đáy nẹ bàn dôl ông bì của sao là chất nâng tam sẽ cái đấy bật hái
vì ở miền ca bẩn tô to từ tiệt tề đại dương bẩn tô mau pi dương ở vô thật sẽ kết bồn này ngay chân cột sao bật bật cát cứ miền tu nết tí lẽ ạ cột sao hơi nâng lẽ nơi ca khó sừng khâm chẳng hoa ai tập bật cát tập bồn men chơi ở sừng khâm đấy chất ở sừng khâm chất khó chất cứ chỉ ạ của sao là chất mình men chất bọn này mình chẳng đến á ạ của sao là chất ta nè tại ôi tại của sao là chất cao hết của sao miền ạ bàm ôi tập việc cao hết men á ôi tập bọn nâng cao hết men tìm mũi của sao rưu có bọn nâng cứ miền ạ thạ ạ rô kia thạ mình miền rô kể rô cũng cứ xùm đại rô lâu chất nâng á này ngày xa hạt là ồ mình là biết để chất mình là biết cứ chỉ chất miên sọc gặp hiệp là ồ mình là miên chất bốn mình chạy cả rốt lâu chất để này ngày rốt lâu chất mẹn bốn này rốt lâu chất cứ chỉ ạ à của sao là chất này nè nhiệt nhôm thọp sát đạp khá vì mà hà của sao là phẩm bấy và dần dây bì về tình yêu mình là bí sao mà nó hay nâng ở bệ khà hay nhé bởi mình sau mà nó đi đi tới có thông mà đà đây ọt cả tục ấy, ọt chạy cả tục ấy thế nhé thiệt bọn nó cứ thiệt là ồ hay tí bí sọc khạ vi ba cạt thạ hay bỏ chìa tu bọn bất bật gót phò bỏ viết cứ đạch hạt sọc ọt chạy tục ấy nên vi ba bỏ viết cứ chỉ sọc nắng tay mà đòn hay tị bấy xôn tà rạch thạ nấu bê này của sao là chất nâng cao đó chất nâng xa nà chất nâng ọt chê stress đi chất nâng ọt chê mùa mong anxiety ấy nâng ọt đi của bông rùm dùng bẹp bọc trong thơ tập bôn mấy còn chăng ăn khuyên bôn sĩ thế bạp sật đồ mong này bạch mà vô côn dùm bạch sĩ thế nâng này tiệm bôn nâng cổ sao nó ăn lấy cái prapit là wholesome wholesomeness phép sát phép là o pleasure chất với mình cái kịch miên khó bấm nong ấy với men disappointment này men sad đấy men men à cao tục tự tọt nó ngáo ta bon này men này chẳng bằng tham gia trong ơi dân từng ăn nó vô thật sự bon sần sân cái tham bạch nằm thôi bon này nằm mà vô thật sự bon sần hay phơ phơ đó thôi hay đâu đại ta bị nai vô lên thưa mẹ này nâng à sầm khán cứ mau bị ọt yul thà sấy bồn nùng hay ta cái nai yul thà bồn hơi không biết ai hàm bàn này bị pru bị sốc chửi mũi nâng bồn nâng ấy nè chẳng bàn nè để chơi chất sờ bài ấy nè nay rom rây cái tháo nè nè đại bẩm ping của sao nâng ọt sờ bài mấy đăng kí ọt sờ bài bỏ sờ bài mà đâu bàn du dặm mẹ này tiền ông cứ ấy lúc sờ bài lúc pô thô pô ấy chầm từng tập pô từng ấy lúc sờ bài nó viên sờ bài chẳng đấy mấy đăng ký ở sờ bài hay dân tôi tờ rom tôi tờ hộp chọc ấy nè nấy mau ít tôi tờ ọp sọc hột nè nghe chuyên cá dân tôi viên này chay chùm nuốt kế về ọt đồ gì ọt đồ gì ưu tiên hay dân tôi chùm viên này chay chùm nuốt đầm chờ chô hà cả đá á dân sẽ bay dân thử thử thằng ấy về lẹt gì đôi thà về chành thằng ấy tới về ai sầu về ai sàn bờn đó nè ai đó đam chơi chùa hà cái đau chơi ô chơi này bẹp cái đầu khẳng ai vậy tôi biết này sai chùm nuôi về bán này về thử thằng ấy lo sập ta mày nè nè mà nuôi đôi khi nè nè khla dân mơ tới đôi cái ắt sập bay đôi cái tháo lột lột nấu từ quạt ắt phải giòi không biết bàn phật bàn si bàn rom đôi anh đấy nè mấy đăng ký ở sờ bay nè dừng à nâng về mà giang mà đẹp ta nè bộ mà nó pop bang cả mì mình chẳng vì pru chặt ta chặt pru âm thanh nâng ok cứ về ok ấy vì anh miền ấy để nè chân nấu bê đại bon cao bất bạc cát
bôn năng cao bất bạc cốt mình đây thà cứ khả năng chất năng việc xa bạc cốt đấy compassion loving kindness hình đấy bôn năng việc bạc cốt đấy meta bạc cốt đấy corona bạc cốt đấy chất oi ập hay bạc cốt đấy cam mân bạc căn bạc cốt đấy cam mân tự chớn chất vì mình sốc cập hiệp là healthy mind chất bôn cứ chỉ chất đấy mình sốc cập hiệp miền sọc cấp hiệp là o, này ngay, hãy cấp bông tạm dùng bay bọt tháp bôn đáy thạc miền tây, chờ lom hơi, chẳng bàn ngày mưa mà đại thô tam zoom toàn bệnh những miền nẹt tôn chẳng đai, có tha, ở đây có bôn quạt tụ chui ca nghe quạt tơ lò hốt, mấy có ở đây có dụ khầy, à lâu quạt lạnh tròn chui bôn nó ngay, này ngay, à nâng thưa tờ vót plech phơ chặt đó. Tôi thưa tờ vót nó co sang tờ vót tới phía co sang chật nên ngay mình là cọ thế dân tôi thưa vót nó là o hơi còn bàn tay cùng phía co sang chật chẳng á anh ấy vì mình khâu ấy bị dương phơ là bọt xén tay dân bật nạp hoa lập xén dân thưa bón ọt sko lầm o bón bón cứ ca chùm rẻ chật tề chúng mình hỏi phật bị phiền sao mong ta, ở chất sát ta, hay sát ở lâu năng ta, mình xin không ở xin át ngày năng ở sát chất ngày sai nè, mình đấy, bịa thả bón vì miền tu nơi ti rồi bảo vía cũng chặt bạp, bạp nông chặt ở lâu năng, ưu tiên học của bông tỏ, khăng khăng ấy mùi chặt mày bông khăng chặt mày, bạ chặt đấy, bạ ấy, của bông khăng năng sọc ấy, à đề. Sắp tới vô thì sao mà nè sẽ cà đã nâng việc cà lang thọ ưu tiên hoàn toàn là nát phơi mình đôi chặt dương anh chẳng sắp tới che cà chặt bị cha na tha mình nước khóc khnề cầm rắt bàn nhà xin khnề bực khnề che đắng mền phơi anh chẳng này cái anh nó cua phèm nó bây để chặt anh nó cua cà lang thu ấy chân nắng khẩn nã chặt đại lên bậc căn nắng à khẩn nã chặt đại oi à phê nắng anh đang hay bồn thấy nhé lâu tiêu dùng prot pra robot chỉ tì sờ lạnh nè được mà ngày muốn prot pra robot chỉ tì sờ lạnh này YouTube tham à nó nè nghe xua thật đai ấy xua mới xua đai ấy đai cho tôi lần phẩm mán pram phẩm mùi chân mấy tăng pi pon đọc phẩm pel mà active mà là hốt đã video lần cùng pol pon pram rồi video khăn ông nâng ấy sẽ là một đốt bắt chung ở linh đôi pol pon họp chào chứ nâng này quan tế nấu bê để chất shock chẳng chất sđai chẳng chưa có sao lấy mày này ạ có sao hết khinh ạ có sao về cát khơi về màu rồng khan chất đấy vấn đề đó cắt cắt bị cha na tha cục giang về ập tiền nè sốp bay từ riêng cài nè anh nó YouTube bỏ kẹo luôn ngày nào mỗi đặt cho phần đó đang thơm mày đây à lâu nằm miền ở cài miền chẳng phơi cho nó thay mấy thứ có chút khoa đó là năng của cô càng nghe ở cái nà chọn chui tới chui vô một bên bán có bán phơi thay mấy tiền đâu à ca đây cất đây vô thì sao mà đẹp sĩ ca ra chẳng á anh nó chỉ có sò thay mùi đại viên một cách chặt nắng mình ói cả tục tràn tiệt cái nhé bon chui dương là hốt tây dương đang thập bon đang chui đây từ tia là với đây mình cua bàn từ bên à Paul về nọ Paul này này đây nọ thôi bon lấy cho cái sờ lan nhở nọ với mấy trâu rướng hộp bài lấy cho ở cái sao nọ bông non này ca hộp bài sẽ kế bắt clean ta dương không hộp không căn sập phía sừng ấy xóm sừng ấy mấy cái mình sẽ xa anh ọt phồm phô khơ tha hộp bài đầm bèo cho ai đến đây ta nâng à rứa có chỗ tôi ngu tức đầm bay ấy đầm bay xùm át cái đầm bay ở thịt chẹ ấy ngu mà ngay bay đón kia một phồm sao anh sao tê ọt miên bẹp bọn mùi kia sao đây bầm non đi càng ngu tức đầm bay ở thịt chẹ đầm bay ở vị trí đẹp khăn nô tê bọn đôi khăn nia đầm bay trí đẹp bạp nông chật tê có sao đôi khăn nia đầm bay liên chùm đẹp hiếp tục cùng vào phơ chất bắt cho bọn năng tệ chắc mà nó phải để dân dốt bị bọn năng bất bọc cót á đôi bệnh xa mà xa bất bọn ta xa đai máu rương của xa lắm với ớt lùm bạc thơ tế xa mẹp mà nữ lọ
mẹ nè bồ mình được lo nó miền thiệt là ó vô bị sực đầy là ó nó chẳng chẳng mệt chẳng bàn giờ tham tha group rương tầng ó chẳng hao cái dân đăng khát đăng chuyện này đã bàn chuyện phơi tại rương bây giờ cốt cứ bon ót phổm vô về đất phơi bờ đồi mẹ nè hiện chờ đợi mẹ nè hãy đăng thà bon bàn tiệt hãy đăng mọc bị ná score bon là hốt đã thấy thợ bon bàn bạc nghĩa bị đăng mấy thợ bon nữ miền tây khá năng thợ mà chỉ vượt máu nó mệt bon rồi thợ vô credit đi nè khá thợ bỏ cho nó nặng cam ca thợ chụp cho vợt bù yu bỏ sự kiện thợ chụp đâu vợt nắng mệt bù cho bon nát bù cho sự kiện chứ anh mua ô ta anh bù yu ấy mệt đấy miền tây khá thợ vô tài credit đấy cho lắm thợ bon này ngày tàu vật không thưa ai chờ anh kia ở từ sáng khăng ảnh chụp tàu ảnh không thưa cho ngóc khóc sắp tới thưa vô cái điện tầng ở bao mình nuốt thưa đầm basic đây là ó cứ khơi thưa thả năng miên phải giao đao kê bàn thưa nè trong na sao sao na mình sao hoặc bài nhà đức ma phải vô thua họ ngay trong na chế đâu nâng à bởi chế ban giờ ba chết chế đâu ai bật kịch là sẽ đáp miên phải giói sẽ đáp từ miên pì ná mô riêng sẽ càng nghiệp bao giờ chẳng mà thà tha tăng vị đoam tăng thà trình sùng đanh từ bốn tha nẹ riêng sẽ thà má mình men nẹ đọt tây vậy cứ thà má luôn này càng nghiệp thà má bây giờ thôi nó ắt miên pì ná mà ham thà má bán này vì lên thà má lên tròn thử sai tay một chút bắt một chút thọt nhỉ ắt miên cả sai chạy chớn xây dập hử thao ót men pina ham dương bán này còn là ham muối trình mùi ham muối trình mùi ham muối trình mùi mà sai tăng bị tam ai cồm như nhiều ai cồm á walkie ấy nâng à walkie talkie con ông mà dụng nâng tham ăn giấy ta chỉ mùi channel pi bay nâng nâu sọc nê sọc nô có tham ăn đâu thật bài cho thôi đấy pru ấy pru tham ăn ót men từng không Paul sẽ nhảy away để sai tới nó cứ chọn ôi từ khi sập yul bận nọ hay từ khi sập yul hay ban ấy hay từ pro pe để cái yul nó tham ban phép luôn anh thà anh ba này cả ban đồng ba tham anh cứ thọn cái yul nó tầm hoàng cái sờ lánh cái sờ xa cái bôi chía mình bôi chía anh đang mệt Paul bỏ tham này mệt away tham từng không mệt chẳng chạy khâu chết đấy mới mệt khâu chết ấy phụ bầm non bò dân khẩn sai ở cái vô luôn nè hay đặt về cái vô hay mày tiếc tao chọc thầm bản năng ấy mình đây tao chọc chơi thầm bản năng cho cái rob an cái mình rob an anh đang lô có thua đã mình dần nhìn nhộm dân sờ rộng màu vinh của mọi bên trên ngay thằng thà ôi tại vô bọn nâng chìa sấy á không nên bị nà hàm bà này nè ngài tại bọn để cái đặc nòm vinh thường đi từ thơ nụ từ đầu dương ngọt vô lắm tòa chật tích hô bây mẹ nế tòa chật tích hô bây vì mẹn bọn mẹn tên tại bọn mẹn tên mẹ lộp thơ đụng niên sấy niên lê chật tê về thịt đá nè nè ngài lộp tục bò cột lộp lộp bình mọi bò tiết ai ta có sao nó cắt đau thân đôi bẹp rong bồi sát đấy bay đa vô sợi sợi vô một phơ ong cờ nó cô bay á và sát bay và sát ấy rồi đâu pleang rồi đâu ấy ấy nó đâu cái đau đau rồi nghe nó cứ thở tu na còn bên sợi sợi còn plong còn plong phơ nó đầm bay bây giờ ấy đầm bay ham bỏng còn mỗi tôi bù plot tận tích tôi bù bàn bạt vụ ấy bên miền nó không chết nó nếu bây đại ca vô đăng bí sức đầy lọ nâng bất bạc gọt hỏi á cứ nâng sử bái chất là hốt đó dân tê xin à rương rương bộ đi sát bằng bình ba là mấy dân chương cá dân dùng mình này dân cũng sát na bỏ ông trâu tê và toát phơ ba trâu ca tê và toát nó chết môn phơ ba bỏ ông dân cũng sát chùm nô bỏ ông ọt tê bỏ ông nhâm tê và toát đôi tam chui bình ba là mấy ấy bỏ ông chất
nè dương vô chặt dương vô tận đắc anh đặt bỏng nè mà tha công anh đặt bỏng mà tha bỏng xong một ai để kỳ thực bạp cho ngò anh đặt luôn dương mình dương nồi ná dương nè dương cá nó thơ luôn ấy chạy hiền bỏng tiền số ấy và về sẵn đo thơ ấy pinh chất à ôi cốn anh chỗ chất sao thơ đưa ấy luôn ba chiền bỏng chẳng hết nè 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 vì miên cả lại to môi bỏng tiền nè hãy đem mà cha sao mày khuôn cái phù hợp hỏi nữa mẹ nè chỉ ly cái sna say say nó trong cõi mau chiều bao lâu văn nam mau chiều bảy đẹp hôn lấy cái mà o quân bảo ông thập công tập ông bàn phơi chẳng cái miệng bàn khơi bảy đẹp biển nè họ niêng bị tri ấy nâng đây bảo ông phơi tiền ấy nông trong cõi bàn mau chiều bảy niêng pâm pia cái sờ bài chặt chừng ngoa với ấy nó cắt tục chừng ok mẹ nè nè hay mùi tiết át rồi bọc của xóa miên át thả chê cắt thả chê cắt thả miên đây thả chlát sưu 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 ra chất đách khát mân sẻ sờ ấy nè ngài bố chế bạc bê của xóa là chất cao đó bố tu chia mân bọc cọp đây bánh nhá có mân sẻ sờ này nông cách ca nghĩa ấy ấy đấy thơ hài hãy mân chê sạch đai cơ rối ọt miên cốc cái chạc đau cả hai tỷ còn tới dương thầu xa rơ làng vinh thả dương khom thư là o để hai thầu là o dù hai nâng trong khỏi tôi chỉ khó chật nâng bất tế thì dương bàn thư chỉ có xa mềm tên rứ cơ dương thư đôi này lô phẹ thư ảnh đi trong ấy ban ảnh đi thư ảnh đi trong ban ảnh nụ nâng ấy trong ban phò tọp xa nòn nâng ấy đại cổ xa lòng bọt đời ác cố xa lòng chân ban ca dùl bì xa phiêu vẹn nâng xùm khan này nè ngài miền pê khá nâu pê đầy vô lắm cứ chiếc mà hai của xo nâng tay mà đòn đức bè xa mà xa mốt đẹp bảo ông prao pê sai xa pram pê và xa nâng khá miền tù nông nhận nhôm thuốc bốn xây đi mên tên đây cứ tù bà vô ào vô là xa ấy bốn xa ấy bạp rùi hái xa mẹ chất luôn này bà vô thả nâng bốn em thuớ á xong mốt á bần đại thả bình ai vô em thuớ mên ấy mên ấy ông cha nên à hãy đọc bê bôn đại thơ đòi dôn á cứ hiên cầm rách thơ khuôn ai mình đòi xa kê cầm mọng nghề chi chôn khám ai dân đâu sao khám ai lâu rôn cửu hát nhận nhộm thơm ai chụp nhận nhộm mau bị khám ai chở nâng dễ phép thơm ai nơi tam tì krong ở lâu chi mật xúm bôn sọp một bụng mặt đáy đầm bay thơ ôi bình mục mót dàng hói bay mơn pram tử pram bay mơn pram tử pram mơn đô la US nâng à, hãy nâng dương thảo thơ bôn ọt tê, thơ bà ca gì hào đi. Đâm bây ở xóm thả anh bà nâng đá, bôn khám mọi mày anh bờ thơ on vì giáp bị. Thơ bà hai anh mốc kê đúng. Mình chẳng, hãy cho lâm ra thơ bôn đó đúng ạ. Nâng à, hãy cao cọt nâu rúa bộ ban. Thơ mà đoan cái chun cọt phèm mơn ấy đang nâng à. Chẳng xa rơ về mòn tiết nó bê đà ô lôi chở nó chẳng mơ nâng lôi nâng về tờ nà vì vươn răn ta cam bị thi nâng anh đôi chả nào nâng chẳng mà hồi ngay nâng thơm à bị thi bôn thông thông mà ớt sơ tơ đời xa ấy đời xa bê xâm đánh thô tích à bôn thông xâm đánh thô ban tích tại vì tôi chẳng dây mà rầy mẹ nế là ta thông kê bà nhạp ròm hả này này ngài cầm nọt ao bầm màn để ti ở chân tới thắm lấp cái mực sấp đai đắt à tê tờ bốn á tê bàn tích cái mực sấp mà nó ấy cái là bon à, cùng tê hiu pe bùa mình cái bị nhạt rom tờ chân tới này ngài chân à dương miên thì say tờ vật tờ vàng nó coi chịu bạn thì say mùi là o hái bần tay từ làng thân ạ chẳng nghe từ sắc xa bằng thai em từ vô bằng thai em thả bọn nâng xây đâm bây ơi bọn nâng bọc cọp đây bằng nhà chỉ bọn lọ và nè giả thủ nè miền nhìn nhau số thiệt thế bọn ngày xa ấy miền cam thi đã tới nè ngày xa ấy nè về bật nè mong bọn mán ngày xa ấy
cam thi dân prop ấy san tận nè yo pe san tận nè bật thô ấy ti tất na cùng oi khát nè cùng oi khát bờ nhận nhóm chơi mô thay sai tết na ấy thay sai pe là nghĩa miền cam thi bon nờ te ba sĩ ca bột dồn và sạt ra bị chật nó chơi ta sẽ đạp thô tiền na bay ong là đè tê bờ nè bay ong là đè chân bật thô bay mấy nhận nhóm sẽ đạp bàn vô chờ đó bờ biệt thả bon chỉ rôm tơ bên là JP ca sđap bạch thô cứ sđap tràn cái phần tên này vô bạch thô một tích này sđap thô cứ tràn tên này vô thô tích nè pro pê khá tàu quạt sđap thô anh chẳng khơi mà nông quý tràn phần tên phê tràn ở sđap hoàn năng nè vô là kè kêu khne sọc xêu khne tớ ai đập về tới với một bị nám một bị sạp thò giờ lộn đây bị ấy mà chấm ấy dân bệnh dây thập bon ấy thà dân thầm đã thua thế không bệnh bon cả thân nè bon cả thân thua rồi chứ nằm bệnh tay ở đó đau bon cả thân này chăng lại để chăng lại được bon cả thân là cái thua bệnh bọn bà chạy buồn này anh chàng sẽ ôi sẽ đạp đạp bè thua bọn chạy buồn cái đại khá ấy cho ngò tiệt này nè sẽ đạp thô nó đấy thì mình vừa xong công tha lại bọn xong bay tới vị thi nó còn vừa là tiệt mình vừa là bị thi là tiệt nào chứ mình nghe thế nè tiệt thà nè để vừa thô bộ phút nó cứ chia ra tận nạ rộ bàn đây cũng rõ ông đây nhé bộ mình nghe thế đôi chờ biết thả bẩn chẳng ạ, bọn ông đang chìm vui nâng bị khâu tầng lại nâng bọn nhạc sốt, bọn nhạc sốt nhật nhóm chồng mơ bài đọc, bài đọc tiệt bỏ vậy tao thả ai ụt bài đọc tâm biết mẹ thế bọn chồng ôi nẹ sạp nâng tàu mơ khơi chuyện sạch đây ngồi ôi thả dư chết là thả để con tê sạch chết mô biển ác chết là thả thả thế chăng bao nhiêu sâu nó bài đọc phía hà sập bảy tổng bộ một phầy mùi bao nhiêu sâu nó để bọn trong sầm đây tham mình nếp bị khâu tầng lái nẹt tầng lái công khai bón mình nếp bị khâu tầng lái pro biết thập bón chỉ cho một nơi sẽ cái đây sập ao ai nơi sẽ cái đây sập đây chỉ tì bật thay chỉ tì treo chỉ tì sập bài chết nè cái này nhận nhóm chăng to tệ dừng vô biết thập bón để thay chỉ cho một nơi sẽ cái đây sập nè tu bắn có chỉ sóc pha là bắn có trâu oi pha chỉ sóc này nè tuyệt hạ bắn chỉ cho nên sẽ cái đây sóc che chỉ pì muối sẽ cái đây sóc chỉ tu bắn muối sẽ cái đây sóc chỉ pha là bắn nè đôi nhiệt nhôm thưa bắn nhưng rất sợ bài đôi nhôm xa thưa bắn người nên chẳng sợ bài chật không cả thưa sóc ấy sóc nó mềm pha là bắn tê cứ chỉ tu bẩn nhớ lắm chỉ tu bẩn mà đây tham mà ha có sao để cất lắng prom chỉ môi nó sao mà nó nắng cứ thôi ở dưới nó sập bài chết khăn ông ca thôi bẩn ở chẳng có sọc cứ sọc sao mà nó đang ấy nắng mệt chỉ tu phật bẩn thế cứ chỉ tu bẩn ri ai phật là bẩn việc xây bị nặng đôi dương phơi tiền nhân tới miền kia sài lang chơi nè nắng chỉ phật là bẩn tiết dân tư, bà chụp bọn nâng sắp bỏ ra kê rộp an dân tư miên kê tử vô kê chung là bây sắp sai tư cục tư dân tư chô tư căn bò sát kê khla hàn dân tư nâng chụp hoa rộp bó bọn chị ăn đi sang rộp bó bọn mình mên chị tu bọn nê nhớ lắm nâng dân về nhê biết hả bọn nâng cứ chị chung nê sẽ cái đây sọc nâng mối cứ chị tu bọn mối chụp hoa rộp bó bọn nè đôi chia nè phụ bọn slap tới tập các bạn nó tiêu đa soi nó sập bát bạn nó tiêu đa năng men chỉ tua bòn đi năng chỉ pha là bỏ bòn nè ri ai biết thả bòn để chỉ cho nó sẽ cái đây sau biết bọc cát để dường rồi lâu phải chăm thay dần tàu ca này rồi ngày năng bòn tầm khăn men tên cứ bòn để cả tam phao chia biết bọc cát nè rồi ông kêu lâu pi ăn nó bỏ cố soi pram giang bánh bánh giang chăm ban từng ngóc nia đấy ngày cuối ngày tiếp nó chạm tiền đây rồi.
Nâng ơi mình chỉ tiêm tiêu ở trăm ấy đôi lô xung đầy cổ tổng mặt thế bởi thế xong khát ở bàn dùl hơi bàn dùl nè đôi bởi bút lô xung đầy thà bón ở với chỗ tù bẩn nè bóng đầy mới bị khô tổng lại thà chết tổng là hắn phị khả vế bồn nhắn vệ tí mị mà nếu bị khô tổng lại chết tổng là chết tú tù bẩn chết tổng là nó nơi nà nơi nà chết tổng là nó không chết nâng chứ bà nụ miên kia tha mùi tiết à tổng nó xong ta năng bổn nà tế xo thê tay tế bồn nhắn sự phê vệ nà để cho tôi chùm rẻ chết ở thla ở xa ở phô rộp hóng ở phô thá ôi chúng ta bẩn, mẹ nói chúng ta chết đi. Ôi chúng ta bẩn. Ây xô thật, ta sẽ phía viện nó chỉ ở vầy. Cứ tôi chết tận nào đâu anh. Để tăng chất khăn ông ca phô tiên, tăng chất khăn ông ca để xa xa, tăng chất khăn ông ca chùm răn phê ở nia, rồi có bao nhiêu kia để giao thốt nia nia chăng tới. Cứ miên chết tận nào nó đã tù chết tù bẩn nâng. Thôi chết nó thả, thôi chết nó phô rập phòng. Tại dương, sừng kết mơ khuôn dương. Chúng bạn biết thầm sẽ xây bỏ hòa rồi ngay nâng nhiệt nhóm miền trăm mà khí liêm xong mắt nhưng thầm sẽ xây bỏ hòa thà mơ ả cáp bà kê để giá bỏ nơi là tây đầm bay kê thầm râu khuôn ảnh hiện nay mơ ả cáp bà kê để giá bỏ nơi là tây đầm bay kê thầm râu khuôn ảnh bê khá dương mơ tàu kê khênh tỏ rồi hốt bần tê đây bê khênh khuôn ảnh tỏ ọt bê khá khênh kê tàu vật nè khá tàu mà đo vật phòng nặng mẹ nế tàu ở đo vật tê tao đáo vậy tao cũng ngoài cần lứ đây dừng tao đáo cần là trộn bòn hay hộp bài hộp bò hay cần tao theo phim tao hay số thằng cần tao trộn bòn là cần men từ pro thì bật ấy bằng pin bòn này được nòng pin đang cựa thì cứ cần là trộn bòn đời cao độc an mình chưa nhôm prap bòn cần bên đây của bòn phải chạy buôn bòn xây tới cần độc an cần tao trộn bòn hay hộp ấy tao theo phim tới hay còn men bàn tao thay cùng cầm pria men bàn tao thoại ngôn bờ sang sắp thô sốt môn sắp thô tinh sna cất bên bàn sắp ấy ở bàn sắp tê ấy cất tóc tia vinh tử cất chốt bọn người hay nổ nâng cứ chọn dây tha bên nâng cất miên bàn dùm bị bọn này bọn nó trọng lại nè cất chốt bọn kế hãy cất tóc vinh tử nè ấy bên nâng sốt tha cất bàn đăng là cái phương ấy khá thức cầm thi bọn nặng ở miên bàn đăng tê nè chẳng bàn nhận nhôm đâu xịt nấy cái thằng ca bị muốn nó cái thằng lộ tê sna đó có thà oi để tôi chôn bon đong đong nó ắt chẳng lư lộ tê sna thế lư từ tê sna tha nhôm nhôm mà không thua bon bị khăm ấy đâu không thua bon bị khăm ấy đâu nè trâu miên cái thà vô thôi miên tiên miên sơn miên ấy chẳng ấy nè ấy có trẻ chẳng là tây sna lưu tờ oi quen quen thu bọn ấy cái trong số bài trong ấy sang ấy oi là xa xe oi ấy là cái trong số bài oi sẽ đạp thua nó cái trong số bài đó tờ pê cất thà cất bàn điền thua bàn sẽ đạp thua tờ bàn cất vô thà o bọn nó đâu trong nà rồi hốt đó nè khá vô thà bọn và tao thua nở vọt mà ta nhận nhau miên ngon chân này nè khá thà bọn tao thua nở vọt đó ta phơi nơi vọt nó bảo vọt class lo kia là bắt vọt tiền nó làm mạnh vinh chẳng à anh ấy vọt class lo kia bắt vọt tiền là cực mạnh à nè tiện tông riêng bón về bón nơi nhân nhôm nè để sản phẩm vô cực đằng chỉ bàn này nè bón nơi nóng nơi nóng chật đây cho nên bón ở miền nơi cái lạnh vọt ở miền nơi nóng tia đội nhân nhôm lấy dân chạy cho pin chạy bệnh cái lạnh cả bón nó cái lạnh phơi bẩn đấy dân chạy chân tới ở sô sát đạp cái lạnh cả bón nó cái lạnh phơi bẩn cái lạnh phơi bẩn cứ phơi đâu cái lạnh nào của bà này cái lạnh phơi bẩn đấy phơi đâu vót của bà phơi đâu tia của bà rồi phơi đâu vót sờ mắt của bà rồi phơi không pray của bà rồi phơi nào của bà đấy cái lạnh phơi bẩn tay cái lạnh cả bón mình bên đâu cái lạnh nó tê còn lại cất bón cứ nơi khăn ông nơi khăn ông chất ấy nè chẳng dân ở miền cho ta phụ bón nâu cái lấy nếm bán bón phụ bón nâu cái lấy nếm bán bón đấy là dân thật lưu biệt là ơ nè khá tôi phụ bón cái lấy nó thơ ấy mày bán bón
anh chẳng tôi thua bọn nâu cả lại anh mấy, nâu cả lại nà. Anh chẳng xong khăn chứ, ôi vô làm bì bìa thả bọn nó bọn nơi nà. Đó là bê dương sạc xa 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 xa. Vì anh mình từ nơi lơ đầy nâu lơ xa la nâu lơ vì hìa nâu lơ cột nâu lơ xay xay nó tê. Thế đấy, chẳng nẹ đầy vô chứ ba, anh bì bìa thả bọn. Cứ thơ bọn bàn cổ bê về liên tầng ọ, bọn bọn nâu khăn ông. Nâu khăn ông chật. Chi lán có thơ bọn bàn. Chọc về lơ lán có thơ bọn bàn. Tàu xa có thơ bọn bàn. Vô bọn mẹn miên là tiên mà mụi nả mình chăng. Mà nhiệt nhôm nâu nồng tiên. Miên mê ta. Bộ đây bộ bọn côn cháy bán bọn bà đấy. Phơ ở chất dương sọc miên mê ta thua. Chúng bộ khuyên đằng thêm tàu vinh tàu mau. Miền cả đó là thua. Khơi con trai khơi vụ quân. Khơi đây miền tốc lòng ba có ảnh nất. Sọp sạch chung vinh tiền nâng. Khơi tốc lòng ba có ảnh nất bốn bát đấy. Ây xu thập bốn nơi nè. Bốn bởi đâu không nông chật. Em ta ơi ta dương vô thả với để chỉ tù bốn bình bộ cóp. Cứ ai thua bàn cổ bê về lì. Dương cùng cực thả miền cả lê nó thua bàn. Lê nó thua bàn bàn cứ mẹ chăng ấy. Nè dân trao sẽ đập ở tón, sẽ đập ở dốn. Bà xanh chỉ dân sẽ đập mình dốn tế cứ nâu tới bà canh chân. Rồi hốt đó bà canh bên tên tớ nó bà canh đó hốt đó tha. Mình phơ khuôn ấy ấy ham kê tiệt. Anh chân à. Mình phơ khuôn ấy ham kê tiệt. Mông bì ấy mông bì mình scroll. Mình scroll bọn bất bật gọt. Mình scroll cả lại gọt bọn bất bật gọt. Tao lơ tao bị lại phơ bọn nào. เคยยันยอมเยไปเรื่องบอลต่อยบอลทอมเนี่ยเคยเนี่ยน่ะบอลต่อยบอลทอมไปทางยอมนอนนะยอมนอนออสเตรเลียเยอะออสเตรเลียเยอะเนี่ยกระทาตัวสก๊อตทำไมตัวเฟอร์บอลขูบบอลกระทัวทอมอ่ะกระทากระทัวทอมอ่ะไอ้ส่วนบอลทอมไหมยอมบอลนั้นดั่งละครผมเปิลยมออยสอบมือสบายบ่จะยอมมาโลชันมาไงมอนชันมาไงนะส่วนส่วนบอลมายกส่วนบอลละงี้ไปเลยชันไงตรังจับนะคนไทยก็ด่าละครแบบเปิลไงบอลทมอ่ะก็น่าเฟอร์ออลุยจ้ะนะแล้วตัวเจ็บบอลทมเลยใครเนี่ยยอมใครเนี่ยนั่งมองไปไอ้มองไปออสการ์บอลอะไรนะเพราะนั่งก็ตัวเคยอยากอะไรออลุยจ้ะนะก็ท่าบอลทมนะตามเป็ดบอลนกนองจัดในแต่บอลทอมคือจัดบอลกระลังเรื่อยๆอ้อยแต่จัดบอลกระลังเรื่อยๆคือบอลจราจรให้โย่แล้วโยมบอลแต่ทอมบอลแต่จราจรนะบอลจราจรคือกระเรื่อยๆอุติฮอทายโยมทัวร์กับทันมาดองอ๋อลอยมาเมินดอลลาเราไปยืนทัวร์มาดองเชื่อว่ามาไตรมาลอยดอลลาจังนะยืนโย่เตอร์เวย์ไปเกณฑ์ประสังได้ไอ้เกทเฟอร์มาเมื่อดอลลาร์เกทเฟอร์หายจอบไอ้เกออัดควาเลยอัดเมียนเตรย์อ่อนเมียนไอ้ดิเตอร์โรซีโรจิเตอร์บันเตยเยิ้งเนี่ยเยิ้งเฟอร์อ่อนมาโรยเมียนบันเตยเยิ้งเตรย์อ่อนหรอโหดนึกเคยไปนาไปยกกับเตรย์อ่อนไปใครกับเตรย์อ่อนไปอะไรงี้กับเตรย์อ่อนไอ้โซทานนาบันทมเจนนามาเมื่อดอลลาร์เฟอร์หายจอบอัดควาอัดเมียนเตรย์อ่อนซะไอ้เยิ้งเฟอร์มาโรยดอลลาร์บันเตยเยิ้งเตรย์อ่อนหรอโหดแต่นาเมื่อบันทมนาเมื่อบันโต้บันแต่กระเรื่อยเรื่อยเนี่ยบันทมอ่ะบอลจราก็คือบอลกระลังเรื่อยๆนั่นแหละแมนบอลอ่อนลอยจรามันหาตัวบอลทอมได้ยอะไรยังว่าลอยบอลแมนนั่นลอยจราลอยติดลอยหนาบอลเหมือนดอกน้องดอกแดงนั่นคือดอกน้องเช็ดดอกแดงนั่นนี่ไอ้เมนสมนุ่ยเตี้ยด่ะเมียนได้หนอมยมจันทานเมียนได้ป่ะเจอไอ้บอลน้องเมียนไมโครน้องคนนั้นป่ะมันปอบบาติคือตราต่อปอบบาติเตอร์ปอนี่ปอบบาติเตอร์มันลือปอกนาฮัลโหลบ่าวพ่ออย่างบ่าวไมโครกนาเสริมกรอบถวายบังกลมปองจะเต็งใบปองหนึ่งเจ็บสู่ตึงออกนี่ปองจะครู้กนาจังตูสู่ตรังกนาบันโจตสดับโดยอัดยลเปียธาจากเขาวิญญาณให้หนังภาษาได้ป่ะเขาเคลียร์อย่างไม่เต็มจากเขาวิญญาณจากเขาวิญญาณจากภาษาเนาะ
chạc khổ bình nhiên đang chạc khổ bà sạt chắc hả? Cả nà. Hay ờ... Sao là khóc mà sân nô tiết cả nà chong tu xua thà cao bà ông này dân con nữ mà cho nó nâng nè đầy nâu xa vẹ rư gò tham ích bà thọ chôn tầng ơ nâng cư này dây phía xa xây kế bật mẹ cái thiệp phía xa tu tơ chân bộ quận dây tầng ơ kia chắc ngày bỏ cờ toàn đấy mà sốt đó sốt đó sốt cái na ngon cái này nưng trong này ngay bàn bộ quạt chập bờ sân dây nông phía xa nâng men chắc ngay bàn bộ quạt chập bàn tụ nơi sầm rạch thổ phong trâu on hay tiệt ôn sát bong sầm tàu đại bàn chui lẹ bong còn đang chui trai o nâng cho mùi bọn cho vầy đái bộ gọt đăng thà sát có bình chật xa lành bọn chắc cừu gồm chắc bọn cừu được được nhóm đái có chứng của nhóm xong tố phong ổn để chùi lẹ khả nế tố chẳng sắp rai nâng ngay tập bằng nâng ngay bọn nâng ngay lời bị chạy xong nô một đoàn tiết tới cũng chắc đạp bán á tới bị chạy thà xong nô tìm mối cật xô một pi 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 mặt mà bịa mồi mắt cứ chạ khổ bình nhiên bịa mồi mắt tiết chạ khổ bạ xa rồi có chạ khổ bạ xa chẳng phí đang khóc nê rồi có đổi khí hai phí xa mây bạ bút bạ ông quân bạ chuẩn nấu bạ ông thầm đánh bạ thô chìa mẹ cà thiệp phía xa rồi có một nốt đòi chán cứ mẹ cà thiệp phía xa sắp đạp mẹ cà thiệp phía xa ấy còn cực thà mong phí chê mẹ cà thiệp phía xa sắp đạp mẹ cà thiệp phía xa chẳng bằng chìa chạ bàn trả đừng phù lấy mon thì tên là cùng oi mà chắc sùng nô kho bẩm non ấy chẳng cái này nâng bẹ con nâng phía xa thua chạ khẩu bà sát chìa rút chạ khẩu về nhiên chìa niềm đà lư bẹ niềm mà rút ấy nâng niệm cứ dân sầm đau từ đó chết chia từ sắc hay nâng nếp biển để dân chia niệm mà thổ nữa bên đây bờ để dây ta niệm mà ru băng anh để trắng anh nâng vô từ chết chia từ sắc ru về tại bây dân để dây bịa thành niệm mà thổ ru bờ thổ niệm mà thổ cứ sầm đau để chết chia từ sắc hay nâng nếp biển hạ thành niệm mà thổ hay ru bờ thổ cứ ru mà phây bầm bầy nâng hay lực biệt bì mặt mình mến chạc khô bà sát chạc khô bà sát cứ sập hiệp thà nên mà hà phút đồ rụp đến nơi khăn ông rôn bà sạch phần này khăn ông á bà sát tẹn nâng bà thà sập hiệp thà đây là sập chăng chlọ chìa môi nâng rụp bà rõm á tu rụp chìa rụp khăn ông chạc khô bà sát nâng rụp khăn ông phần này sập đôi cái chọ chăng sập sập tìa như đứa có sập bà chìa môi nâng visible object khang cầu đôi bình lư ấy chăng chồ mất cứ tụt pa à pa sạt này giờ hà tập pa phần mềm tới việc mình một pa ấy tới phần gì dây phe sa tha quan nạ rụp nâng việc chồ một nông cồn lồn chạ khổ pa sạt này chẳng ấy chẳng tua chạ khổ pa sạt đại a chlo văn nạ rụp khẳng cao chô bàn một khăn ông nâng để mình sự phép thay đổi cái chọn nâng khẳng khăn ông nâng hay ta chạy khô bà sát nâng khăn ông phần này nâng hay đó ta chạy khô bình nhiên cứ tu bình nhiên đây là sáy nâng khăn ông chạy khô bà sát nâng ấy đâm bấy khởi rụp bây giờ dây mên tên tức đụng lên camera có chọn lên via phần này via sự mẹp sổ tiên rụp chô lưng đôi chạy khô bà sát đó tu thọt cướp thọt chọp á chọp rụp nâng á nó đôi chạc khâu về nhiên chẳng phố chọp rụp mẹn chọp nâng cửa chọn nâng á chọp tôi không sọc bỏ về xì đã tu thọt nâng đôi chạc khâu về nhiên chẳng cần đối chứ nâng à tu chập cướp nâng đôi chạc khâu về nhiên chẳng hay à rụp đã bị chlo chô mà không phânê camera nâng à tu phânê camera nâng đôi chạc khâu về sạch
tu phân camera bộ camera bên mình là sự việc thả không năng năng thả chén là sự việc thả chén đôi chạm khẩu phát sát đã tu thọt chọp nó tu thọt chọp đôi chạm khẩu vị nhiên chẳng năng à pro rụp năng bên mình chọp nơi khăn nông phân năng à năng à tu tu cái chọn năng đôi chạm khẩu phát sát chỉ rụp nè đặt tới chọp rụp năng bút rụp năng dân tổ mơ tổ khôn ông năng ở đây dân mà chạy lại xây nè vẫn chẳng nè ngày về màu nó khôn ông memory nó khôn ông ấy này vậy à tua thọt chọp năng đôi chi chạy khẩu vị nhiên chẳng chạy khẩu vị nhiên chỉ chặt bắn đôi bên đại can ở trên đất sắc ấy về tàu miền giang hao phát xạ về tận nhà sinh nhà trên tận này ấy năng sắp chặt xa thêm nè năng bản năng nè ngày chẳng tua phanh nè vì ọt khơi như maintain đâu được camera dân bị show cho dân ọt thoát vì mình chọp rụm nè cái nè vấn đề sợi tơ nát có bị show này show tại vì ọt chọp vậy chẳng phanh dân chẳng để mình pe khai dân đây bạc phanh rồi à đây bạc phanh mình khơi nè vô với ọt mình tua chạm khẩu vị nhiên được camera bị show cho ọt thoát chẳng chẳng bị show cho rụp show tao không năng ấy show bạn đi chọp ấy, à đấy, tổ thọt cướp bạn chọp, nè, tu thọt cướp nó được chạm khẩu vị nhiên chứ, nè, à, dân khơi thà cả hòm mà tu khơi thà cả hòm nữa, nè, tu khơi po cả hòm nữa, bên mình tu phân đấy chứ, tu phân đấy bị ắt khơi nhỉ, tại vì nhiên à say nằng phân đấy nó bạn khơi, chẳng á, nè, chẳng à mùi chết à mùi rù dân bìm chèm và giang tiên của bạn đấy thà đôi dân đột tiên chứ tu phải chạy tiên nữa đôi chạy khổ phật sàn hay là chạy khổ phật thọ vẫn tu chạy khổ phật sàn là ngày đó tu đã tiên nữa à phơi nữa đôi chạy khổ bị nhiên chẳng khi khó khăn ấy là bờ miên tập phải chạy ăn miên cầm đau ăn miên phơi thì tu miên đã ban chinh phơi à tu phải à tu đã phơi nữa anh cứ đôi chưa bị nhiên khó khăn ấy tại vì miền bịa chạm khọ nâu nắng đời xa ấy đời xa viên nâu nắng đời kia nàng à nàng à trời ban phật ông lực ưu tiên hoàn chế tiên hoàn thà đôi phượng chấn phượng à sai ô dân hạt tập phượng ô mền phượng phượng mền ô vận tế vì che bị ô hạt tập phượng ô à che bị cám hạt tập phượng cám cảm mến phương phương mến cảm vấn tế phương chạy bình cảm hay là phương cảm thấy nhé phương ấy tiệt phương ai cô kìm kìm cái đọt đó nè ngày ai cô mến phương mến ai cô vấn tế phương chạy ai cô hay là phương ai cô chắc mình bảo thà dạng nam mến chật hay nâng rụp nâng vi ở sài là bỏ ná hai vinh chân đại tư vinh nhiên ná ở sài nâng chạy khổ và xa nâng hay là chạy khổ vinh nhiên nè ngày hay vì nhiên nè, sai năng khiên nè, cứ tua bá sa tu rụp nè, hà ta khiên nè vinh nhiên. Vì nhiên nè, sai năng sao tạ cứ tự chi, hà ta sao tạ vinh nhiên. Nè ngay, nè. Hay rương phê sa nó đôi bọn lực lang với dân cao tình toán ấy, và là dân đang tham phê sa mẹ cả thẹ, hay dân xoay ta chỉ phê sa bà lấy năng ai. Hay ai vượt có chơi bà chai mũi này, sẽ đạp chạp vô khá nè. Chẳng hết đôi dân, đôi màn dây thua chẳng ở bề màn vậy thôi chỉ biết sao ông lấy cái mình nào nấy quật chặt từng khăm ai chặt từng ông lấy quật tha quật sắp từng pí nè còn tới bề màn vậy chỉ khăm ai bên đây đo bề đồn thua được thà đã tức đo cái giáo thua mong á đột sắp màn vậy ông lấy được tiệt tiệt im đắng á mau bị vì đừng định định miền ấy rồi nén á nên vì toàn chỉ natural là chúng ta chơi phía xa nó có chơi rương lọ đây nè, đôi nẹ riêng thôi chứ rồi viên nẹ chơi phía xa bà lấy hay nâng nẹ ọt sâu chế hiện lơ khoác nè khá đài thấy nhé, lơ khoác nè khá đài à, bần đây bà chai tràn tia tụi bạn sai phong ấy phong chứ á nè, và dân kết bần năng cho nó nâng miên sai tiết nè, chẳng môn bọn cổ nhôm sắp đặt thổ bàn trà nó ngày đấy nè bố, lâu mong bồng bồn phải làm được tỷ hay
hay xong bị chết thay sẽ mong bổn bôn cả lá dương chụp chung mong bổn bôn cả lá nữa nè thôi một hộp cái thôi tới từ nè để một đạp khẳng nồng đấy màu đạp từ rồi vừa còn nè một thôi một hộp khai khát đấy ai xong bị chết bằng thêm tia tập lên nghĩ hay sao sẽ đáng cứ nợ tiền nhau bà tọa trao bị chết và sẽ cả một dồn đấy ai bực ngay tất còn đầu tiên đầu đề để bạn đào ngày ngày chán bực ngày chán nơi gia ra biểu bà đó nơi cái lên phạ nơi gia ra biểu bà đó nơi cái bài tiền nhau ba sĩ ca sĩ lạt đó cứ bật hai trăng đó cứ nằm nâng bộ sân này thua nơi cái lên nơi cái lên phạ tầm đó hả nơi nó phạ tầm đó bộ nó phọc đó đó này bạn triệp chỉ bùa đồng liên đồng ọc nên chẳng tới cho ruộng bạn bộ tại dương thôi mà bệnh mau thả rương phía xa này chẳng để dây thả sầm mây nắng sọc nắng cứ kìa pra phía xa nắng chẳng ấy ná kìa pra phía xa nắng chẳng bật hô bọn đánh có phía xa nắng địch nì mình tiện tôn rương mình tiện tôn rương tha chắp mình chắp ấy tì vô thông mà đá đôi dương phía xa khám ai anh chẳng chẳng dây thả dương chìa khám ai bà dương tình dây phía xa ấy xin mẹ sạp bàn chẳng mà nô kìa pra phía xa nắng chẳng mà bút bọn đánh phía xa nắng bà xanh chìa bọn nì môn t than na để kêu pravisana cứ ông đại visana nằng, ông che thằng o, nằng à che thằng o, chia hào tha, ni rốt tệ về sam biệt tì nó cứ bày thiền phi sa cứ ông che thằng o, ông miền phi sa na ta mình che tì, để riêng ban tra đăng thô rồi có mình ban tra đăng thô chấp mình, rồi cứ du ấy nó về tệ tôn tôi chỉ muốn nâng bạn để sai tì, bây giờ sẽ đáp pi ok tăng nhiều sâu chẳng á na, đây pi bảo cô buồn phụ chẳng á na. Tí mỗi ok là tành nhu trạc đăng thua chạp sạp sẵn khép cứ ban trạc đăng đồng đồng. Ây tí bí vi phạm chạy tành nhu tờ sạp bước sạm tích bằng ban trạc đăng. Ây tí bấy nây dịa bộ cùl sạp hai trao dô tập bạc để bạc tiệt ban trạc đăng. Ây tí bốn bạc tiệm bạc để mẹ bộ cùl sạp chân bằng ná riêng chân bằng ná bạc để bạc chân bằng ná có ọt bàn thầm rạch đây. Chăm chít cầu ấy tí tử. Ở bạc để xa tâm cực. Bạn bà nó không phía xa thố, lộ bà bà thả ảnh trí nâu xa ôi. Ảnh trí mình tuân chạc là. Ảnh trí nâng cứ không tí nế xâm đa vô ảnh trí bàm. Tí mùi sạch thí á, sạch thành trí nâng á, cả chư. Tí bí sạch thành trí cứ sạch tệ nâng. Tí bây xa mà thành vị địa dân trí cứ ca phía dìm. Tí bốn xa mà thành trí cứ ca chùm ràng xa mà thị. Tí bàm bà nhân trí cứ bà nhà, thua bàm nâng ở tân cổ bà này. Chẳng trâu, nâng ai trâu phía dìm bà đợi nhóm phía dìm ta tiết cũng tận chốc đa ông tận đo là những cư nơi tiết nơi tiết nơi ngày vì ạ tiết tôn đường phía xa thì xong khán cư ạch ba này trâu prôm ấy rương tiết tôn chỉ mua nâng thiết rương ấy nó tờ dân riêng ôi chăm biệt thị ca bằng dân ạ dụt bán đó nè đôi dây bì thiệt tội bị phèn chẳng dây bị thiệt bầy thiệt đập bổng bầy không thiệt đập bổng bầy nó miễn bầy bầy phao phne miễn bầy phao tự chi miễn bầy phao chồng mò miễn bầy phao đạp miễn bầy phao cài miễn bầy phao chặt miễn bầy chẳng ấy na bởi phao phne nó miễn bầy thì mới cứ chạ khổ thiệt nè chạ khổ thiệt nó vì miễn tu nó tin là tu lên mà ai cho đăng đường ấy bàn đây cái là tu lên tí pi nó rụp bật thiệt nó cứ sầm rạp một pà rụp pà róm nó nè là một bàn một nền nâng ấy thì bấy chạy khô bình nhiên cứ để đằng chứ mà miền bầy phá mỗi miền bầy phá mỗi miền bầy đã bền chẳng dân sát tất đăng hợp xây như bà đây rồi ấp địch thiệt tì miền tôn là tí khó khní phá trẻ chị bấy có miền tôn tí khó khní mỗi thiệt tù mỗi thiệt bạc tốc mỗi thiệt đằng thế này chẳng thiệt tóc của mỗi cái chạy chị bầy bụ thiệt tù của mỗi thiệt một bạc của mỗi thiệt đằng bầm môi chẳng hết đấy anh đang cứ miên tu một tí xây cái gì vậy đang miên ấy chả nữa là trong bậc ca rừng cam thi hay sẽ khăn sẽ vẫn đang tê ngày mòn nè mòn bệnh chóp à miên sa sa thôi đấy hả